ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryeta yo ita alawas ana pauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Yaya, ayan ti uniform ko. Apay nga awan iji cabinet ko. Saan kan sama ta naglaba? At dalaang ijay cabinet mo, dagiti uniform mo, Dorina. Sa pulong anaimbag. Anya, naglaing ka mo't nakatulong? Hoy, tapnam mo. Jack kayat ti mabannog. Iso at jack kayat asapulan ti kawas ko. Ala, inka sa pulan ti uniform ko, itamat laang. Sige nga, Rod, Dorina. Mabiit laang tamapan ko sa pulan ti kawas mo. Amangan numaladaw ka manan, ijay pagadalan nyo. Hoy, awan bibiyang mo nga uray maladawak ijay school mi. Gaputa katulong ka laang. Ala, aglisi ka di tadalan ko. Una yan ni Dorina. Nagalas ti kasjay nga ugali na. Ay, inak man la sa pulan ng ti uniforme na. Amangan numaladaw manan iti pagadalan da. Apay manan anak ko na starupam, Dorina. Adda ka di manan saan mo anagustuhan? Kasano? Masurunak iti dayja katulong mi. Ay, bigat ang masurunak ken kwa na. Jak pa na mo. Nadagsan ti darak ken kwa na. Ay, di pa'y lakat ngamin papanawan damami kan daddy iji balay. Tapno jakon makikita. Anya? Apay ngamin. Adda ka di madi nga inaramid kan kanina nadali? Awan madkit di. Ngamjak kaya ta makikita ti rupa na. Kasuron ko unay. Ay na, Dorina. Saan ka kumangag kasta-kasta? Noawan matgayam madi nga aramidan kan kanina nadali. Di mo nga rod pakpakitaan iti saan anasayaat. Madi ti kasta, friend. Anya? Taday jay ka di akatulong ti kanunungam, ha, Charis? Saan akasta, friend? Ngam ibagbagak laang ti biddot mo. Ngam, ala, saan kan ngagmisuot? Sumragtakit din di ta classroom tayo. Mangrugin ti klase tayo. Mabalin ka diti umabay kan ka, Dorina? Anya? Apay nga umabay ka payla kanyak? Naglawaan matita bangir alamisaan? Ay, anya ka di, Dorina. Awan matdakas na no umabay kan ka. Ay, sige lang, Daniel. Agtugaw ka di tantag sa sango tayo amangal daw. Agyaman ak, Charis. Ala, da kayo latan ti mangan. Awanan ganas ko amangan. Agtugaw ka kit din. Agigiddan tayo amangal daw tapno naragragsak matlaang. Sana bale, agkakaadalan tayo mat. Saan ka di? At iti meriendam, Dorina. Idisuklatan dito lamisaan. Juan, ala, idi somon tapanawan na kun dito eh. Diyak kaya't amakit-kita ti panagrup-rupam. Anya, Dorina. Anya ka di launay ti panggurguraam kanyak. Awan matdakas ngar aramid akan ka iti panagkunak. Basta, masurunak ang makakit-kita iti panagrup-rupam. Iso panawan na kun ditoy. Pasensya kan, Dorina. Sige nga rod, panawan kan ditoy. Ayaban naklat ta no adnam asapol mo. Nagadupay lang nga ibagbagam. Darasam ti pumanaw. Gaputam madadaan lang ti aldaw ko no makikita ka. Dorina, iha, mabalinta ka diti agsarita. Adda na patag nga ibagakan ka. Anya day jay, mami? Ibagayon. Gaputa dapay homework ko. Pudno ka di, a pinabain naman ni Yayam adali itay. Anya? Apay, nagipulong ka di manin dayjay ababaunan kada kayo, mami? Saanan a masapol nga agipulong kanya? Tada nang idanon kanya kitikas jay nga inaramid mo. Mami, Apay, anya ka dila unay ti pagkaskas taam, anak ko. Saan anasaya at tikas jay atratom kankwana? Saan ka a pinadakkel akasta? Isa pa nga asim tabalbaliwam ti kasta agalad mo. pasensya kayon, mami. Bayan nyo,
Baliwa kon ti madi at trato kaniyaya dali. Rumbang lang. Gaputa iso tinangay aywan kada kayo ni ading mo adyan. Sipod babasit kayo. Dakkel ti utang tayo ana imbaga nakam kankwana. Tandaanam ko madayta, Dorina, iha. Wan, mami? Dina, kinasaritam ka din ni Dorina may papanitima di atrato na kinidali ang babaunin tayo. Wan amado, nagsarita kamin itay. Kat nagkarimot siya anak, tabalbaliwan ng timadi at trato na kaniyaya na adali. Nasaya at nga rod no kasta. Saan na nasaya ti kasdi nga ugali ti anak ta? Isu amasapo la baliwan na. Rumbang laang. Kan saan kumatlaang nga kayat at umanor asaan anasaya at ni Dorina nga inauna nga anak ta. Ne, sa dino ti papanam, Dorina. Rabiin, ngam apay arumwar ka pay laang. Awan bibiyang mo. Ita, ad-addan akagura ka. Gapukan ka, inong tanak ni mami. Ad-addapay akagura ka, gaputan nagipulong ka kinkwana. Anya ka din daytang ay bagbagam, Dorina. Sa anak mo't anagipulong kin ni mamim. Jak amuno asino tinangibagakan kwa na kadagiti mapaspasamak ditoy. Ngam saan ko nga impulong. Patyan na ko. Huston! Jak kayat adenggan ti anyaman nga ibagam. Agyaman na, Charis. Talaga agayim ka. Imay ka adagos, itay inawagan ka. Madanaganak ngamin kan ka. Kung namat adakkel ka na dagsan ti parikot mo. Anya ka ni dayta? Apay nga uray rabrabiin kat trimor ka paylaang. Masurunak ngamin ka ni mami. Saan ko laakayat nga ipadlaw? Dayjay kit din ababaunan laang ti sakit na. Apay, anya kami tinapasamak. Inapam ka di manan ni nanadali. Iso nga inungtan na ka? Wan, kat nagipulong dayjay ababaunan ka ni mami. Kat siya tinungtan ni mami. Buisit kon, mas napatpatag samot dan dayjay akatulong ngam iti siyak mismo nga anak da. Apay nga minakanayon mo pagpupudutan ti katulong nyo. Nasingpat mat saan ka di? Basta, nadagsan ti darak iti dayjay ang katulong. Charis, bayang pay lang day ta abanak. Sige, aginom takit di. Tapno malipatak ti parikot ko. Anya? Ay pangaasim, friend, ha? Di ka manan agbartag. Amangan kit din umay sagmak ka no masubra man ti aginom iti arak. Madam Dina, rimor ni Dorina saan ang nagpakpakada. Ang mga nadada ka sa mapasamang kankwana. Nang runa katarabiin. Baybay ang pailaang ni Dorina. Nalabit ang nasakit tinakam na kanyak, iso kasjay. Bayam, tapno saan amarwam. Jak kayat ti kinatangkan ti ulo na. Tangsitan nakakit din. Gapo ka no tamay sakalaang akatulong. Madam, Di ka madanagan. Saan ang maisagmak ni Dorina? Apay akas lang madanagan kayo, papa. Anya ti parikutyo. Rimuarte kabsat mo, ket rabiin. Madanaganak, gaputa mga no adadakas ang mapasamak kan kuana. Ay, talaga anatangkan ti ulo na. Ay, sapay kumaa, tawan dakas ang mapasamakan kwa na, daddy. No apay mo't ngamin akas jeti ugali ti kapsat ko. Saan nga imala kada kayo kan ni mama anak an anos? Basta saan mo atultuladan ti kasdi nga ugali ti kabsat mo, ha? Un daddy, namnamaan nyo dayta. Sa anak at tumulad kan kwa na, asakit ti ulo yo. Nagmayat ka ginom iti ara. Saan ka di, Charis? Agyaman na, gaputad da kalata akad kadwa. Agpaghayam ta, Dorina, isungadak ita. Gamsaan akayat asawunday ta nga ayunak ti panagbartek mo. Umay kakit din, agawid ta. Amangan numadandanagan ti pamilyam kan ka. Anya? Saan da madanagan kanya?
gaputa sa andak nga ipatpatag. Ad-adda na patpatag kadakwa daray di akatulong ngam iti siya nga anak da. At iti kaldo, Dorina. Agigup ka iti sabaw, tapno makaginawa ka. Idi sumlata ditan kat panawan na kun dito Kagurkura ka. Gapukan ka. Inong tanak ni mami. Anya, ngamapay meten apabasulan na. Awan met madingar aramitek. Saan dalang amin akayat akas jet ipakpakitam kanyak. Iso abi nagbagaan da ka. Pangaasim ko mamot, Dorina. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo? Gaputa saan anasaya at tikasta. Talaga ang nagpuskol mo, di pa nagrup-rupa man niya. Apay ko ma, abagbagaan na. Idinto takatulong kalaang, aber? Gaputa na patag kayon kanyak ngagkapsat. Siyak tinangaw-awir kada kayo, sipod babasit kayo. Adula amin nga ibagbagam. Panawan nakit din dito Sakbay nga ibuyat ko kan kaday ta inyag mo asabaw. Anya, Alaka manang Dorina, pinagsasawamat man ni Yaya Dali. Apay ka di akasta ka. Awan mo't madingar aramidin na kan ka. Ngam nagubsang tipan nakilangan mo kan kuana. Oray ka di sika. Kat day jay akatulong ti isakit mo. Gaputa si kati makita kang adabidot na, manang. Anya? Sige lang. Pag may saan dakon. Dakas lata ti pa nagkit-kita yung kanyak. Sige, ingka nagipulong kada mami kan dani. Total, kastamat ti pagalistuam ti agipulong. Dali, mabalin ka di nga itimplaan nakpa itigatas, sakbay amaturog ka. mabalin, madam. Mabiit laeng. Ha? Apay na kita nagdadakkel abag. Sa dino ti papanam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, saan anasaya at ipagpakita ni Dorina kan ni Dali akatulong da. Isu akanayon akasarita ni Dina ni Dorina nga anak na. Asaan anasaya at tikasjay nga ipagpakita na. Gapu iti dayta, kanayon nga agsagit tinakam ni Dorina. Gapu ta ipagarup na, apag may saan dadaytoy. Iti may sa arabii, agpatimpla kuman ni Dina iti gatas kan ni Dali, ngam naklaat iti nakita na. Papagayam, denggen tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dali, pangaasim tasong batan na. Kayat mo ka din ti pumanaw? Iso anak ka-empake kan? Anya ka din day taas sa lutsudyo, madam. Dalusakla ang ti closet ko. Iso nga inruar ko amin na kawas ko. Apay ko maapumanawak. Idinto ta nagsaya at kayo nga agasawa kanya. Ha? Ay, kastagayam. Kung naklakit din no panawan na kamin, gapu itinagmadi nga ugali ni Dorina nga anak ko. Maano sakti kas day nga ugali na, madam. Iso adi kay madanagan. Sa anak to apumanaw dito yung mansyon nyo. Gaputa na kasaysaya at kayo kanyak nga agasawa. Ken may sa, dakkel unay ti utang ko anaimbag anakam kada kayo. Arig na utang ko tibiyag ko kada kayo, madam. Ha? Ay mabiit laeng, madam. Itimplaan kayo iti gatas.
Tapno alisto kayo ang makaturong. Naimbag abigat mo. Best friend dyan. Naggwapo ka itang agsapa. Ha? Nagmayat pa iti isam mo. Kastamot Daniel. Ngam, una yan. Pati rayukan naksamanan. Di kagdanag. Ilibre ka inton madamdama ijay kantin. Ha? Day taman ti kayat ko kan ka best friend. Saan ka naimot? Angam puwera angaw. Ha? Talagamat ang nagpintas ti isam mo. Sana kasi ijay kabsat mo. Amasilwan ti subsub na. Ha? Ala ka nga, Daniel. Ha? Di ka di man ang Dorina, di pang pangagam? Saan mo charis? Ngam no matamaan. Ay ket, awan mabalin ko. Apay asyak manen ti nakita, Daniel? Ha? Apay, awan la ka din ti sabali sotilam na di siya. Dorina, pangaasim. Saan ka kumama na makiapa? Umay kakit din, pumanawtan dito eh. Pangasim kumama ng Dorina. Di ka kumamot makiapa dito school. Apay kumaadenggan ka dyan. Idinto tawan mo't la ang panangisakit mo kanyak. Iso apay pa'y anak latan. Ikak iti pagnakman da iti kaadalam abastos. Yeah! Apay nga hindi gusto mo kanyak ti pulbos mo. Agyaman ka ta babae ka Dorina. Tano saan? Amangan no tinutupan kan. Kat! Anya kumano babae ak? Saan ka akabutang? Nga oray lalaki ka. Pangaasiyo, sumardeng kayon. Amangan mo agpapada tayo amadaksan, no kastalaang. Ay, awan dibiyang ko. Basta jak kaya ti mapaspasagidan. Saan ka matapas pasagidan ah? Pangasiyo, sumardang kayon. Mami, Ala, agtugaw ka Dorina. Kaya't da ka ang makasarita ka ni Dadin. Ita, sungbatam amin asaludsuden miken ka. kaya't kunti agina na, Daddy. Pangasiyo, ina ko ni Giseled ko. Awan tumutla ang tikaas-as kan ti pagsasaritaan tayo. Kaya't mo ka dita pagsardengan ta kan nga agadal. Katagyan kalatan dito'y balay ha? Amado, Baybay anak laeng di na. Agbalbalinen a bastos daytoy nga ubing. Iso amasapol amatubngar ti madi nga ugalin. pangasim, Amado. Agkalma ka laeng. Pakawanin dak, Daddy. Mami, sa anak ton amakiap-apay di pagadalan. Rumbang laeng. Tanu ulitem pay ti inuubing nga aramid mo. Pagsardengan da kan nga agadal. Ikarik, Daddy. Saan na maulit? Saan ko mga agsaksakit tinakam mo kada kami iha? Ar-aramidan mi daytoy, tapno saan ka maisagmak? Kasano no makik out ka di pagadalan nyo? Kayat mo ka di ang mapasamak ti kasta? Saan, Mami? Sorry talaga. Saan ton maulit? Yaya Dali, apay nagsirsirip kayo lang ditoy. Umasidag kayo ay jayan damami. Saan dyan? Seryoso ti pagsasaritaan da. Kit-kita aglaang ti itsura ni Dorina. Apayapin mo siyaw ti langana. Ha? Tumartaraigid mat dagiti luwam, yaya. Maasyanak lang amin iti kabsat mo. Sige, panawan ka pa dito ya. Agluto akon iti pangmalman tayo. Nakakaasimat ni Dorina. Nuapay nga mi nakasjay matan ti ugali na. Masyanak itilangan ni Dorina itay, Amado. Madlaw akabutang na ka. Rumbang laeng. Gapo tay paypaysok ti mang pasardeng kenkwa nga agadal. Nusan nga agnakam. Amado, Masapul amatubngar ti madi nga ugali na. Gapo ta amangan no isuntumot laeng ti pakaysagmakan na. sapay ko mga rod. Tapagnak man ng tikas di napasamak. Kat saan nanton nga ulitan ti makiapa. Sapay la kumatakas ta. Mala, ikakitain no nakaluto ni Dali iti pangrabian tayo. Mabisina kon. Mabitla nga rod. Inakitaan no nakaluto nga agpayson. At iti Diyos, Madam Alma.
Uminom kayo kabayatan ti panangururay yukin ni Madam Dina. Agyaman ak, Dali. Nagdaga ang ngamin ti panahon ita. Mayat ti uminom itinalamis. Wen, Madam. Sige nga rod, panawan kayo pa ititoy. Urayin nyo latan ni Madam Dina dito isalas. Sige laeng, Dali. Amok nga adupay dagiti nasken nga aramida. At iti meriendayo, Madam. Idisok dito ilamisaan. Agyaman kami, Dali. Sige nga rod, Madam. Panawan kayo pa ititoy. Ayabandak tulatan no adda kasapulan nyo. Sige. Talaga anagagat ken naanos day nakatulong yo, Dina. Sana pimmambanaw. Wen nga rod, Mare. Dakkel agin awa kada kami. Gaputa iso ti pagtaltal mi nga agasawa. Nang runa iti panangaywan kadagiti ubing. Ken talaga nga imbilang nametan nga anak dagiti anak yo. Wen, ket dayta ti pagyamyamanak unay. Gaputa talaga mapagtalkan kan mapangnamnamaan ni Dali. Ay, wen kaya, Mare. Matuloy ka di ti meeting tayo inton umay a Domingo? Awan, Mare. Iso dayta ti ginagarak. Umay ko ibagakan ka, tapno saan mo amalipatan. Agyamanak nga rod no kasta, Mare Alma. Agkita tanto lang nga rodon ijay. Sapay la ko ma, tamaka-close deal tayo manen kadagiti kliyente tayo. Wen nga rod. Ngamno ita, saan tapay la panunutan dayta abanag. Agrubwat ka, taintakit di agpasyar. Sana bale, day off tamat ita. O sige nga rod, urayan na kon, Mare. Yaya, Dali. Nakita ka rimwar da mama kat ti kayam na. Iso nga aramidak ti kayat kong aramidan. Dagita dagiti kawas ko. Ilabam amin dagita. Gaputa usarag inton bigat. Darasam! Dorina, apaya masapul nga ipuruak mo kanyak dagiti kawas mo. Mabalin mo mo't nga iyawat latan kanyak. Di kan sumana Ilabam kit din dagita. Apay, adda reklamom? Uwan. Sige, ilabakon dagiti kawas mo. Di ka madanakan. Saan ang agrekreklamo? Saan kunton nga aramidan? Gaputa awan karbangak. Talaga nga awan karbangam nga agreklamo. Gaputa babaunan da ka lang. Apay nga taan nagdagsan tirik na ni Dorina kanya. Awan mater aramida ka na kasi ti panagkuna. Yaya, Dali. Ha? Agsang sangit ka? Ay, Nabannog ka din? Nabannog kang agtrab-trabaho. Aginana ka? ay isaan dyan. Sa anak anabanog. Ay, gayam. Apay nga inasit kanak. Adda ka di iparamid mo kanyak. Awan, Yaya. Nakita ka ngamin nga agsang sangit ka. Iso nga'y nasitgan ka. Ay na, di naklatan ikaskaso barok. Uwan, nalabit abannog kulaang. Iso akla at nagsakit ti ulok. Di ka madanagan. Aginanaak inton malpas dagiti trabaho. Anya, podno ka ti dayta, dyan? Inaramid manen ti kabsat mo ti dimi kayat kanidadi yo? Mami. Masapul a kasarita yun ni Manang Dorina. Masapul a baliwan na tikas diyang ugali na. Wen, dyan iho. Dimi kayat nga dasaan tayo a pagkikinaawatan ditoy. Gaputa saanen asabsabali ni Yaya yu adali. Imbilang na kayo meten kas pamilyana. Amok dayta, Mami. Ni Manang Dorina Isu ti pangibagaan yu iti dayta. Talaga nga ibagak dayta iti kabsat mo. Saanen anasaya at tikas jay nga aramiden na. Rabiin, Dorina. Agawit takit din. Diyak pa'y kaya ti agawit, Charis. Dito'y tapay langas, diba? Uminom takit di. Agbartak ta. Saan kumakas na ti aramidang, friend?
Ipakitang kit di anasaya at ka. Tapno saan da ka nga ungtan. Umay kan, agawid kan. Itulod kan ija balayo. Saan? Diyak kaya? No di na kaya't akadwaan dito Syaklatan. Kat basol mo no adadakas sa mapasama kanyak dito Anya? Ay, unay kan, Dorina. Basta, iawid kan. Itulod kan ija balayo. Mami, awan ka di pa'y ni Manang Dorina? Awan kanupay nga rod kung naniyaya yu adali. Ay, madanda na kanak. Amang ano marabyan manan nga agawid. Kat makasalaw iti managdakdak sa tao. Sapay babae kat nga rod. No apay mat ngamin nga awan dengdenggan ni Manang. Kanayon na akuntraan no adda maibagakan kwa na. Asino nga iti immalaan na, mami? Ay na iho, Jack amuno asino ti immalaan Jack absat mo. Agpada kami mat anasingpot ka ni daddy yo. Ay, mabitlaan. Padasak nga awagan ti cellphone na. Barang sungbatan na. Kaya't ko pa iti aginom iti anak. Kaya't ko pa iti uminom. Ana, apay aya nagbartak ka iha. Anya ka nila unay ti pagkaskastaam. Charis, agsumblita iti bar. Kaya't ko pa iti uminom. Pasensya kayon, Auntie Dina. Diyak nalapdan ti panagbartik ni Dorina. Iso nga tulod kon dito'y balayo. Madanagan namin para kan kuana. Awan basol mo balasang ko. Agyaman ak paikit di. Gaputa intulod mo ti anak ko. Diyan, umay ka man, iho. Tulungan nak amang isarak iti kabsat mo, iji silid na. Agbaliw nga tatirik na ni Dorina kanina na dali akatulong da. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, naklaat ni Nana Dina, gaputan nakita na nga engkarga ni Nana Dali, dagiti kaus na iti maleta. Iti sabali abangir, nakaungat ni Don Amado, gaputan nagbalinan abastos, ti panagsasao ni Dorina, kadakwada. Isuan na ibaga ti Don, asaan dala nga napagadalan da itoy, no kanayon matlaan, ti panakiapapa na. Gapu iti dayta, nagbartak manan ti balasang. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Charis, agsumblita iti bar. Ha? Kaya't ko pa iti aginom. Pasensya kayon, Auntie Dina. Diyak nalapdan ti panagbartik ni Dorina. Iso nga intulod kon dito'y balayo. Madanagan ngamin para kan kuana. Awan basol mo balasang ko. Agyaman nagpaikit di. Gaputa intulod mo ti anak ko di ti balay. Diyan, iho. Umay ka. Tulungan na kamang isarak iti kabsat mo, iti silid na. Good, mami. Umay kan Manang Dorina. Kumput ka kanyak. Asibayan ka. Tapno saan ka matumba. Kaya't ko pa iti uminom. Nasakit, tinakam ko ka ni Daddy. Sanyak na ipatpatag. Saan apod no dayta? Ipatpatag na ka ni Daddy. Saan na lang amin nakayat nga agbalin ang miserable ti biyag mo? Iso ngay sursuro da kay tinasayaat. Alam, aginanakan, agsasarita tayong tulaangan inton saan kan anabartek. Anya nga tati aramiden ta iti dayja at tao. Kasano a disiplinaan, kat awan mat dengdenggan na apang magbaga. Saan talata sardayan abagbagaan, amado?
Padyak nga agbaliw tumutlaang ti anak ta. Kaasimot no sumuko ta amang koreher kan kuana. Nga man niya nga ro ti rumbang nga aramidan ta. Wenno, ipantala nga ni di Amerika, tabarang agnakam numayadayo kada tayo. Ha? Panagkunam ka di kat dayta tinasayaat nga aramidan ta. Adya ti amu tayo. Amangan met no dayta ti pagnakman ni Dorina. Ipalubos nga ta ni Dali, nga yadayuta dito'y Pilipinas ni Dorina. Panagkunakit kayat na, nang runa no ipalawag mo ken kwa na ti rason no apay nga aramiden ta dayta. Sige nga Rod. Padasan ta kasarita ni Dorina, maipapan iti daytoy. Unay matagdi kastoy. Nagsakit ti ulok. Oh, adto iti kapem, Dorina. Agkape ka. Tapno maika ti hangover mo. Idasaran ka iti kanom inton madamdama. Sika manen? Awan la ka din ti sabali a rupa a makitak ita. No di sika? Pasensya kan. Sisyak mo't lang amin akatulong yo. Malaksid ano kayat mo apumanaw akon. Kat si kanton ti makaam mo amang isagana kadagiti amin akasapulam. Anya? Apay? Panagkunam ka di kat si kalaang ti mabalin akatulong mi ditoy? Ado pa'y dagiti masapulan ang nasaysaya at nga adayo ngam iti sika. Ala, adaywan na kun ditoy. Numabalbalin. Jakon kayat ang makita ti panagrupropam. Nagsakit mo ti panagsasaom, Dorina. Ngumala, pumanaw akla ang ano day tati pakaragsakam. Talaga? Nagbayagan ngay? Itanti ipapanaw mo? Saan ka alapdan no daytat ipagarup mo? Talaga ka di mo mapaliwan ti kastanga ugalim, Dorina. Daddy, da kayo gayam dita? Nangeg ko ti panagsasaom kinitali. Apay ka di ang nagdagsan tirik nam kiniyaya madali. Anya ti basol na kan ka, ha? Sir Amado, saan yun nga ungtan ni Dorina? Talaga siguro asan ang naragsak no daak dito'y balayo. Iso ang nasaysaya at laangan no pumanawak. Tapno agtalnan ti panunot na. Masikuran siguro ang makakitkita kanyak. Iso akasta. Saan, Dali? Saan ka pumanaw? Saan na ni Dorina timang papanaw ken ka dito'y balay? Gaputa na suruken na talupulo atawan ti panagserbim kada kami. Anya? Talaga gayam ang napatpatagday ta babaunan ngam iti siyak, Daddy. Lukas tamot lang. Pumanaw akong dito'y balay, itamot lang. Sana na masapula pumanaw ka, Dorina. Urayam laangan ti ipapan mo iti Amerika. Anya? Ipandak iti Amerika, Daddy? Husto tinanghig mo. Ipanda ka ni iti Amerika, kat ijay kan nga agadal. Anya? Nga maapay. Amoyo ka din o kayat ko timapan ijay mo no saan? Kayat mo man wanusan, masapol nga agtungpal ka iti kayat mi ang mapasamak. Mapan ka pa'y lang iti Amerika, tabarang maamiris mo dagiti bidot nga aramidam. Anya? Dayta ka ti madi kada kayo. Kanayo na da kayo ti masursurot. Diyo pa'y damagan, no anya ti marikriknak. Mapan ka pa'y lang iti Amerika, tapno agnakim ka. Talaga asandak nga ipatpatag. Napatpatag ka da kayo dayto akatulong nga miti siyak. Di mo iraman ni Yaya madali iti daytoy asaritaan. Agnakam kan, tapno saan ka akanayon a maungungtan, Dorina. Diyak kaya ti mapaniji Amerika. Agtalawak dito balay. No ipilit yu ti kayat yu, Daddy. Dina, apay akalat nga inawis nak dito'y restaurant. Adda ka di pariko? Adda, Mare. Pagparparikutan mi una yan ni Dorina nga anak ko. Saanan adumdumgag iti pang magbaga. Sapay ka na yun ani Dali ti pagpupudutan na. Anya? Apay mo takas ta? Saan mi amaawatan ti ugali ni Dorina itamare?
Kasla nagrigat mo ta na makaawat. Natangkan una yan ti ulo na. Disiplinaan nyo Dosaan nyo mat, uray maminsanlaan. Mabutang kami ngamihin. Kasano nagtalaw kat saan ang nagsubli. Sigurado asan ang maawat ti konsensya. No kasta bilang ti mapasamak. Kat, anya nga rod ti plano yung aramidan. Baybay anyo kadilatan, akas jeti aramidan na. Saan, Mare Alma? Plano mi nga agasawa nga ipanlaang ni Dorina iti Amerika. Barang makapagpanunot iti nasaya, numayadayo kada kami. Panagkunak, Mare, saan aday tati solusyon? Amangan no ad-adda ako maro, ti madi nga ugali na no kasta ti aramidan nyo. Panagkunak, nasaysaya at no dito'y latad. Tapno makita yu, no anya dagiti aramidan na. Agyaman ak, Mare. Bayam ta ibagak ti opinyon mo kani Amado. Pagsaritaan minto manan daytoy abanak. Agyaman na, Yaya Dali. Ay na, nagbanglo. Kan, ay na, nadalos manan dagiti uniformek. Awan anyaman na, barok. Katagyaman na gaputa magustuam ti pannakalabad agiti kaus mo. Katun Yaya. Talaga mo't ngamin ang nadalos ti panaglablabam. Rumbang laeng anadalos, gaputa susweldoan dakmet. Ar-aramidak dagiti pagrebengak, tasaan kat amasango dagiti dadakkelyo. Malakit din, alaamon ti balon mo tamapankan, amangan numala daw ka. Agur-ura yun ti driver yu ijay garahe. Unyaya, kat ulitak ti agyaman kada kayo. Gapu iti kinasaya at yu kada kami. Dali, nalpas mo ka din dagiti aramidam. Mabalinta ka diti agsarita. Ay, uwan, madam. Anya ka diti ibagayo, ay mabitla ang tamangisagan ak iti Diyos a pagpalamiis tayo. Sige laeng. Adtoy, madam. Agyaman nak, Dali. Ay, nabang-aran nakpay nga iminom iti nalamiis. Anya di ko na yung nga ibagayo, madam. Kaya't kakasarita, maipapan iti mapaspasamak itak ni Dorina. Anya ka diti maibagam, maipapan iti dayjay. Anya ti kayat mo nga aramidan. Kayat mo ka din nga. Saan, madam? Amang ano ad-adda aguraan nak, numaamon na ti maipapan iti dayta. Adda kada kayo ti pangadang. Aramiden nyo ti amuyo ang makapasaya at kankwana. Gaputada kayo, ti dadakkel na. Sigurado ka? Wan, madam. Amok nga ipatpatag yun ni Dorina. Kat makapasaya at kankwana ti anyaman nga aramiden nyo. Agyaman nak nga rod no kasta, Dali. Talaga ang nagsaya at katao. Sapay la kuma, tagbaliwan ti madiagalad ni Dorina. Patya ka mapasamak to dayta, madam. Saan tayo lataasar dengan abagbagaan? Barang dumteng tumot laeng dayta. Wan, Dali. Agtitinulong tayo amang bagbagakan kwa na. Tapno mabaliwan na timadi nga ugali na. Jan! Jan! Umasidag ka man ditoy! Apay ka di manang. Anya ti bagam? Bagkatam da kito'y ginatgatang ko diti kotse. Kat isarag mo ijay seled ko. Darasam. Anya? Ngam, apay asyak manang. At damot dagiti babaunan tayo Kan maysa, at dapay ngamin araramidak. Project Media School. Isamsambot ko dayjay. Ang reklamo ka kadi, ha? Kayat mo tatong paen ka manan? Ha? Sige nga rod manang. Aramido kong ti ibagbagam. Basta saan ka manan nga agungat. Kasta ti kayat ko. Ha?
bumawi akan ka. Gaputa ka na yun dak nga ong tandamami kan daddy. Ah? Ala, dara sa mapagkatan dagiti ginatgatang ko. Apay a pinagbagkat mo ti kabsat mo kadagiti ginatgatang mo, Dorina. Amumat nga dararamidan na. At daak mat amang bagkat. Apay, nalalaing ka kadingam iti siya? Ha? Si kakaditi amo iti dayto a pagtaengan, ha? Ay isaan, Dorina. Awanan ti adupay asao. Di nakpakibiyangan iti kayat kong aramidan. Gaputa katulong ka laang. Nawatam! Pasensya kan, Dorina. Sige, panawan ka pa'y ditoy. Una yun, di kasya apa nagsasaon ni Dorina. Ibaga na latati kayat na nga ibaga. Nga uray makapasakit itirik na. Good morning, Dorina. Mayatiisa mo, Apay, napagustuhan ka di manan ti kayat mo? Maragsa ka naglaang. Tauray ka na yun nakamaungtan kadamami kan daddy. Maaramid ko man ti kayat ko iti kabsat ko. Kastamot din iti dahi abakat dali. Agin lalaing. Anya? Kat, anya manan ti inaramid mo, aber? Basta, ado ti impaaramid ko kadakwada. Kat, pakaragsakak dayta. Ay na, Dorina, di ka maaawatan. Imbis kit di nga concentrate ka iti panagadal mo. Saan mat? Tadagitamat bambanag nga awan serserbi na ti pagtaktaktakam. Kat, dayto nga ro ti pakaragsakak. Isu nga aramidak lata ti kayat ko nga aramidan. Gaputawan matla ang ti maaramidan da. Ay, jak amukan ka, Dorina. Umay kakit din. Sumragtan iti sumaruno a klase tayo tapno santa maladaw. Hello kada kayo adwa, Charis, Dorina. Naka-order kayo ka din? Apay nga da ka manan ditoy, Daniel. Kan may sa, anya ko matibibiyang mo na naka-order kami no saan pa'y. Anya ka di, Dorina. Apay ka di madan asupsup na daap ni Daniel. Awan mat madingar aramidan na kan ka, Jak ngamin kayat nga umasidag ka data. Nagalas ti ropa na, idinto ta nagpipintas ta. Sumardeng kan. Saan ka kumamang rugi iti riribok? Ay, kwa Daniel. Nalpasan na naka-order kami. Ur-urayon milangan. Da kayo ngay ka ni dyan? Napanpay lang nag-order ni Jan iti makan. Hangem, mabalin ka di, adito'y kami nangagtugaw. Uray, tawan mat kaabay yo. Ado ti mabalin nyo apagyanan ditoy. Ng pangasiyo. Saan adito'y ayan mi? Alang rod, mangsapulaklangan iti sabali alamisaan. Ang mga sabwagan nakmanan iti pulbos. Mida! Nagkalma ka kumandorina. Baybay amon a pumanaw ni Daniel. No talaga asaan mo akayat a makisango ka data. Kumusta ti panagadalyo adwa, Jan, Dorina? Saan kayo kadi amarigatan? Ha? Kwa, mami, saan? Naglaingak to pa ija school. Sa anak mo't kid di amarigatan, mami, daddy. Kabaalak, ang auresan asyak ti kalaingan ija school mi. Saan mo ta masapula si katikalaingan ni Eskulyo, iho? Tinapatag, kat makasurusuro ka itinasayaat. Anya? Paspasagidan dak ka di manen, daddy? Dorina, iha. Saan akasta ti kayat asaon ni Daddy iti daytaan na ibagana iti kabsat mo? Ala, mangantayo pa'y. Kalpasan na. Agsasarita tayo, Dorina. Adda kayat mi nga ibaga kinimamim. Ala, agtugaw ka, Dorina. Mabayag ka di pa nagsarita tayo, daddy, mami. Makaturturo kak ngaminan. Saan ka nga agbali na bastos? Ala, agtugaw ka. Wan mat ngamin iha. Agtugaw ka pa'y, tadanggam dagiti ibagami ka ni Daddy. Nakatugawa ko, mami. Ibaga yun, no? Anya ti kayat yung nga ibaga. Ulitak nga ibaga. Kayat mi, ngagnait ka pa'y langit ya Amerika. Ijay kan nga agadal. Talaga ka di nga ipilit yun dito, daddy?
Jak kaya ti mapanijay. Jak kaya ti mayadayo kata kayo. Ngam dayta ti pangedeng mi ken ni daddy mi iha. San abale? Agsubli kanto ditoy no kayat mo. Basta ijay ka nga agadal. Adamot ijay da uncle mo adonato. Patsyak asaan da ka abaybayan. Sikapay laang ti agnaed iti balay tayo ijay. Nukumata na natangken ti ulom. Adayo ko mapanunot mi kini mamim ti mangipanken ka iti Amerika. Talaga asandak nga ipatpatag. Dorina! Agsubli ka ditoy! Kasarsarita na kapailang! Baybay ang pailaang amado. Nalabit ang maawatan ng tumatlaang tirasunta. No apay nga aramidon tati kastoy. Nangagkuti pa nagsasarita yu kada Dorina, madam. Dali, Madanaganak. Amangan kit dimot no pumanaw no pilitan yu ama pa ni ijay Amerika. saan mo't siguro? Sapay la kuma, tamaawatan na ti rason mi. No apay akayat mi nga ipan ijay Amerika. Anya din baga ni Sir Galvez kan ka? Apay a pinaayaban na ka. Charis, jak dinamnama da itoy. Oh, apay ka diya kas tilangham. Kasla mariribukan ka. Friend, mananaganak. Ad-ad na nakaungat nak dadadi kan mami. Apay ka di. Ibagam ko makanyak mo niya ti parikot. Saan nagkayam ang makapagturpo si ti high school? Gaputa ado dagiti back subject ko. Anya? Saan ka makaturpos? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kastaunay ti bartak ni Dorina. Isu nga intulod da ito ni Charis, iti balayda. Iti sabali abangir, napanunot dagiti agasawa nga amado kandina. Nga ipandala nga ni Amerika ni Dorina. Gapo iti saan anasayaat, nga ugali ti balasan. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagaramid ni Dorina iti saan anasayaat, iti babaunan da. Ijay matpagadalan, nagdanag ni Dorina, gapo iti naamuan na. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Friend, ado ti bagsak ko. Saan ka makapagturpos? Anya ti aramidag. Daytoyan ti kanayon ko nga ibagbagakan ka, edi friend. Anya nga ita, sa balimat nga minti ng aramid mo. Diyak kaya ti agbati dito yung high school. Kayat ko ti makaturpos. Awanan mabalin mo, Dorina. Tinasayaat, ibagam laangan daytoy kadagiti dadakkel mo. Diyak amo no kasano ti panangibagak kadakwada. Mariribo ka na. Naimbag amalem mo, Dorina. Kayat mo ka dita isaganaan ka iti merienda. Amok ngamin amabisin ka anagapo iti pagadalan. Saan na ka mabisin? Kan mabalin ka di? Aglisi ka iti dalan ko. Ha? Imbagak ka ding agmulagat ka. Aglisi ka kunag. No di mo kaya ti aglisi. Kung taran ka langan. Ay, sige. Aglisi akon, Dorina. Saan kan nga agungat pa'y? Manang, sa dino ka di manan ti papanam. Malaman, ngam rumor ka pa'y laang. Sapay itugot mo manan ti kutsi. Amangan numakaungat manan kan kanidadi. Di nakpakibiyangan. Kayat ko ti agrelax.
Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Manang, grabiin. Amangan no adadakas ama pasamakan ka, nurumwar ka pailaang. Awan bibiyang mo kanyak dyan. Ala, aglisi ka dita. No di mo kaya't apadong paran kailangan. Anya, talagaan naturay ka, manang. Sige nga rod, aglisi akon, no talaga asaan ka amalapdan. Agan-andad ka nga rod, manang. Nagadupay lang ibagbagam dita. Ha, manaktak ka iti pagnak. Agyamanak, Maridina. Imanugot ka matlaang nga umatendar iti kasangay ti maysa agayom ko. Si kakit di ti pagyamanak, Mare. Gapo iti panangawis mo kanyak. Nailiw-liwag ko iti apagapaman ti parikot ko, may papan iti anak ko. Oh, wen nga agpaiso. Kumustan di Dorina? Imanugot ka di amapan agnaed ijay Amerika? Dayta nga ron ti parikot mi ita, Mare. Gimuran sa ni Dorina gapo iti dayta. Saan na akayat ti mapan iti Amerika tapno agadal. Di na kanu kayat ti mayadayo. Ket, ituloy yulat ta ka di ti plano yo? Kasta ti kayat ni Amado. Madlaw ko amadanagan ni Dali gapo iti dayta. Agdanag, amangan kanuno pumanaw ni Dorina, asaan mi amasiputan. Panagkunag, saan adayta ti solusyon iti parikot mo? Amangan no ad-adda nga agrebelde, no ipilit yo ti kayat yo. Ay, mariribukan akmat, Mare. Anya nga ti rumbang amaaramid maipapan iti daytoy. Pagsaritaan nyo mananday taabanag ka ni Pari Amado. Panagkunag, ad-adda ako maro ti sitwasyon, no ipilit yo nga ipan ijay Amerika. Bay Mare, padasak tumanon nga ibagaday ta ka ni Amado. Wen, Mare. Nala, itulod kan ijay balayo, sakbay nga agawid ak. Agyaman akmanen, Mare Alma. Nasaya ata si mangpat kayon, mami. Ada na patag na ibagak. Apay, ada ka di parikot dyan, iho. Rimwar ni Manang Dorina, kat intugot na pa iti kotse. Anya, linapdam ko maa. Ang mga numapan man na nagbartek, kat adada ka sa mapasamak kan kuana. Pasensya kayon, mami. Namjak na lapdan. Gapot ako na namat ngamin apadong paranak no sa anak nga aglisi. Anya, apay matan ang nagbalin na nakasta ti ugali di kabsat mo. Natangkan una yon ti ulo na. Madanagan akmot lang iti kabsat ko, mami. Amangan no adang agpaisudakas ama pasamak kan kuana, no agmaneho anabartak. Bayam, padasak nga awagan iti cellphone na. Bareng sungbatan na. Pangaasim ko, Dorina. Saan ka kumamanan nga agbartag? Amangan madadakas ang mapasamak ka. Anya? Charis, di ka kadi madanagan. Awan to ti dakas ang mapasamak kanya. Gaputan na laing nga agmaneho, nga oray na kainumak. Isungarod nga data ita ditoy, tapno ag-enjoy. Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Naibagam ka din kadag iti dadakkel mo tinaamuam itay ija school? Ti saan mo pa nagturpos ti kayat ko asawan? Dayta nga rod ti parikot ko. Jak ammo no kasano nga ibagat. Sigurado nga at nga ung tandak no maamuan dati may papan iti dayta. Amang ano talaga nga ipapilit dati ipapan ko iti Amerika no bilang. Ay, basol mo matlaang Dorina. Saan mo asinaysaya tinagadal? Anya ngay ita, si kamat lang ti agparikot. Lipatan tapay lang dayta. Aginom takit di. Tapno malipatak tinadagsan aparikot ko. Dina! Dina! Umay ka man ditoy. Darasam! Apay ka di, Amado. Kas kabot na maururaman nun. Kitayom da ito'y nag-text iti cellphone mo. Apay ka di. Anya amin ayati ko na tinag-text. Apay ang makaungungot ka. Basaam ti text na. Advisor ni Dorina dayta. Masapula mapantakan no iji pagadalan da. Ha? Apay ka no? Ang mga numa ipapanday to'y iti umadanin a graduation da iti high school. Saan? Masapul ka no ang mapantay jay,
Gapo ta ipalawag da no apay asaan pay a makaturpos ti anak ta ita atawan. Anya, ang apay. Apay asa na makaturpos itaatawon ni Dorina. Ti amok kat agad adal mo't ang naimbag. Mapantay ton bigat. Masapol a maamuanta no apay asaan a makaturpos ni Dorina. Oh, talaga aparikot ti papay dayjay nga ubing. Apay nga may kayo dito'y kusina, madam. Mangrabii kayo ka din. Agidasarak ka din. Saan pa'y dali? Madamdaman tulaangan. Inasikgan ka. Gaputada kayat ko nga ibagakan ka. May papanitian niya, madam. May papan ka ni Dorina. Anya ti may papankan ko na, madam. Adda ka di manan inaramid na kalukuan. Amom ka di, asaan ang makaturpos ni Dorina itaatawan? Anya? Nga maapay. Agad adal mo't saan ka di? Kasta ti amu tayo amin. Nga maamuan tayon tutipod no ang makagapuin ton bigat. Mapan kami kani amado di pagadalan da, tapno amuan mi tipod no ang napasamak. Anya no bilang pudno ti atap ko. Nakababainan ka na kayo, madam. Ala, saan ka pa'y nga agpanunot iti negatibo? Maamuan tayon to ti amin apaman ang makasarita mi ti teacher ni Dorina inton bigat. Rumuarak dina. Inaksukunen ni Dorina ijebar. Anya, ang sa dino abar? Iti may sa abar ije sentro. Inawagan naktigayem na ni Charis ket imbaganan no sa dino ti ayanda ita. Anya, sumuro tak, Sir Amado. Sigurado ka, dali? Sanan, saklatan ti mapan. Sumuro tak, sir. Tulungan kayo amang yawid kan kuana. Ala, isurot mo ni Dali, Amado. Nasaysaya at mit lang agpaiso, no adda kadwam amang iawid ka ni Dorina. Alangarod, agsagana ka ta mapantan dali. Masapul amayawid ta ni Dorina gaputarabiin. Wan, sir. Mabiit laang tagpulusa. Nagbayat ti kasti abiyan, Charis. Agtalawak sa langan. Tapno nawaya akon ang mga ramit kadagiti amin na kayat ko. Kumkumpurmi man ang tibagbagam, Dorina. Usto kit di dayta na pa nagbarbartet mo. Agawid ka kit din. Umay ka, itulod ka dya balayo. Apay ka di akil joy ka, Charis. Aginom kamat ngamin ano kayat mo. Ag-enjoy takit di. Umay ka man langan, tagsala tayo di sango. Anya? Ay, saan ka na mapanagsala? Umay ka kit din. Agawid tan. Ay, diyak kayat. Dito itapay laan. Takayat ko pa iti agbartag. Sir, dagijay da Dorina kan tigayom na. Nakatugaw da iti day jabanta. Umay ka, asit gantay da. Wan, sir. Charis, aborder ka pa iti mainom. Naibusan ti arag. Dorina, adnan da dadim. Una yan ti kasta alangan, Dorina. Aramid ka di tinanakman abalasang ti umay aginom iti arak iti kakastoy a lugar. Dani, apay nga adda kayo ditoy. Kasano anaamuan nyo nga adda kami ditoy? Sana nanas ka na maamuam no kasano anaamuak. Ala, tumakder ka di tan tagawid tayo. Diyak kayat ti agawid. Kayat ko pa'y ti ag-enjoy. Bay-bay andak pa'y laang ditoy. Sana bale, adamot ni Charis ang kadwak ditoy. Saan kumanatangkan ti ulong, Dorina? Ala, agawid tayon. Nagalas ti kasta alangam. Mami, sa dino tinapananda dadi? Napanda sinukon ti kabsat mo dyan. Ha? Sa dino ka di tinapanan ni Manang Dorina? Apay ang masapul asukunan da. At damot tay kutsi nga inaramat na. Nalabit asaanan ang makamaneho di kabsat mo. Gaputan na bartekan. Iso na sa isaya at laangan ang mapandasukunan. Unay mat ngaminan ni Manang. No apay ngamin ang nagbalin mat tan anatang kanti ulo na ita. Huwag nga rod iho. Mami, damagak man laang kada kayo? Tiyan niya. Sige, damagam laang no anya dayta.
Mami, itala ang adamagak daytoy. Ngam, nabayagan ang nakitak. Ti anya, iho. Nakitak ngamin ni Jessie Lidyo kan ni Daddy. Ti may isang adoption paper. Ha? Nakitam ti adoption paper? Huwag, Mami. Kaya't ko kumaamaamuan. No asino ti akin ko ka iti dayjay. Amok asaan atong palbiyag ang mailimad mi ti kinapudno, iho. Ha? Ala, dumngag ka. Taisalaysay ko ti amin kan ka. Sir Amado, Ma'am Dina, sa anak matlaangan ang makapagtrabaho kada kayo. Gapo iti sitwasyon ko. Isungag pa kada ako. Dali, saan da ka mat apapapanawan dito'y balay? Kan may sa dino matlaang ti papanam. Ang mumimat nga awanen pamilya mapagawitan. Wan mat ngamin dali. Dito'y kayon iti anak mo. Agnaed kayo dito'y, aging ga iti kay kayat yo. Mabayin ako na yun kada kayo, ma'am. Sir, sige, umanugot ako niti kayat yo. Saan ako na pumanaw dito'y balayo? Kat ipalubos ko nga ang punan nyo ti pasngay ko. Agyaman kami unay, Dali. Di ka madanagan. Sikamot laang ti mga sikaso iti anak mo. Matarabay mo matlaang iti panagdakkel na. Husto ti ko na ni Amado dali. Ikarimi nga ipatagmi ti ipasngay mo. Agyaman ako na kada kayo, ma'am. Sir, gapot na oray na paayak kan ayat. Adda kayo amang ipatag kan mangtad itinarimat ama sa kabayan ti anak ko. Ay, kasjay gayam. Kat ni Manang Dorina day di amaladaga. Wan iho, kat impatagmi ni manang mo, kas pudpud no nga anak mi kanidadim. Kas tagaya, Mami. Ngam sayang. Sayang ta nagbalin mat anasukir nga anak ni Manang Dorina. Saan tayo asumuko amang iwanwan kan kuana? Mangnamnama kami, nga agbaliw tumatlaeng ti kabsat mo. Sumurot kan kadadadim, Dorina. Kaya't kumatan ti agawin. Anya, ngam dyan pa'y kayat ti agawi, Charis. No, tinangon kayat akaduan dito'y. Panawan naglatan. Tumakder ka ditan kunak. Ala, agtungpal kan, tapno makaawid tayon. Pangaasim ko, Mamut Dorina. Tungpalam ni Dadim. Agawid tayon, gaputarabiin. Taas sino ka kumaamang manmandar kanya kiti kasta? Hoy, bakit dali? May sakala ang ababaunan. Iso nga awan karbangam amang mandar kanya! Talaga abastos kan, Dorina. Ala, agawid tayon. Di mo urayan a maibus ti pasensya. Dorina, pangaasim. Di ka nagpaguyod. Adda tayon dito igit ti kalsada. No nagadda yung tumot nga minti ayan ti bakante aparadaan. Ay, tsak pa'y kayat ti agawid ko na! Hoy! Dorina! Di ka taray! Dali! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas,
Naamuan ni Dorina asan ang makaturpos iti high school. Kat inawis namanan ni Charis tapno aginom. Tapno mailiw-liwag na ti parigot na. Naamuan nga ron ti dadakkel na. Isuan nagungat ti don. Iti panangsukon dadun amado ken nanadali ken ni Dorina iti bar. Timmaray ti balasang nga imadayo. Kat dagos met asinaruno ni nanadali. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ampun, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dorina! Ha! Dali! Oh, nadumpar iti kotse. Tulungan na kami! Ipantayo iti ospital ni Dali! Awaga katagos ni Dina. Ipakamuk tinapasamak! Anyo tinapasamak, amado? Apay anadong paridali iti kotse. Oh, nagpartak dagiti pasamag. Ngam na dong parnidali gapo iti panang surot na kini Dorina. Idi nagtaray, gapo ta di na kayat ti agawid. Anya, ngam adan iti balay ni Dorina itay. Kaslaawan amuna iti napasamak. Nalabit nga awan, gapo ta nagpartak ti panagtaray na. Kat kumusta ka nun ti kasasaad ni Dali? Jak pa'y nakasarita ti doktor na. Isu ajak pa'y amuno niya ti kasasaad ni Dali ita. Sapay la kumata saan ang napakaruan. Kaasimot no bilang. Oh, at daytan ti doktor na. Umay ka, kasarita ta, taamuan ta ti kasasaad ni Dali. Yaya, Dali? Kayat ko ti kape. Itimplaan nak iti kape. Kan ikan nak iti armusar. Darasam! Manang, saan na ka maisaganaan iti kape ken armusar? Anya? Taapay? Iti anya aga po? Saan mo ka di nga ammo? Nagadupay laang nga ibagbagam. Ibagam kit din no apay nga awan da dya bakat Dali ita diti balay. Nadumpar iti kutsi idi rabi eh. Anya? Ay ngam, kasano? Di mo ka di malagip. Nadumpar ni Yaya Dali. Iti panang surot na kan ka iti panagtaray mo iti kalsada. Kasano daytoy Dina? Agkasapulan iti dara ni Dali. Anya nga ta, no padasan ta nga ibaga ka ni Dorina. Amang ano kayat na mo tagi donar iti dara. Kasarita minton madamdama. Barang agka-type da iti dara. Wen amado, barang umanugot nga isun ti agdonar iti dara. Para ka ni Dali. Apay nga taakas to iti marikriknak. Madanagan akmatan. Kumusta nga tan ti kasasaad ni Yaya Dali? Kaslang amin basol ko ti kasdya na pasamakan ko ana. Mapana ko may ospital. Nga mabainak kadadadi kan mami. Nasayaat. Tada ka dito'y salas, Dorina, iha. Mami, Mabalin ka di nga agsarita ta. mami, diyak mat nagayatan ti kasdya na pasamak. Dusaon da ka di. Gaputan na padong para ni Yaya Dali. Gapu kanya. Saan ta pa'y apagsaritaan day ta, iha? Ngam, kayat mo ka di iti makabawi ka ni Yayam Adali. Gapu iti kasjay anapasamak kan kwa na. Oh, wan, mami. Ngam, kasano? Ha? Agpaiso, iha? Kayat mo ti agidunar iti dara para kan kwa na. Numabalin lakit di, mami. Kayat ko ti agdunar iti dara. Para ka ni Yaya Dali. Kumusta ni Dali, Maridina? Kaya't kumatabisitaan ija ospital. Nga makumikumak nga minunay. Agkasapulan iti dara, mare. Ngam, napaanugot ko ni Dorina nga agdunar iti dara. Kat no agpadada iti tipo ti dara, isun ti agdunar para iti inana. Mami, nagkasagana ako. Hintayon. Sige garod iha. Agigiddan tayon kadamari alma rumwar di ti balay. Alangarod, mapantayon. Tapno maeksamin mo tan ni Dorina kat makapagdunaran iti dara.
Amado, kita ang dagitagi na. Agpadadaan nakaturog. Panagkunam ka di. Kat masapul nga ibaga tayon kiniduri na ti amin. Diyak mo, Amado. San tayo pala ang apanunutan itadayta. Tinapatag, makalasap ni Dali iti paggad. Sa bagay. Sige nga, Rod. Sikapay lang ti agbantay diti ospital. Agawid akpay, tayo nakmat maturog. Wan, ingkamot aginan na. Tapno saan ka maurnungan iti puyat kan bannog. Daddy, kumusta ni Yaya Dali? Nakalasat ka din iti paggad? Waniho, nagdunar ni manang mo aduri na iti dara. Talaga gayam nga aginada. Taagpada ti tipo ti darada. Amumon ti kinapudno. Daddy, inaklon ni mami kanyak ti kinapudno. Kan maysa, nakitak mo't lang ti adoption papers ni Manang. Ano pa'y kasta? Saan ko mga agbaliw ti panakilangan mo iti kabsat mo? Kan saan mo pa'y lang nga dakdakamatin ti may papaniti da ito'y kankwana? Di kay madanagan, Daddy. Saan tong agbaliw ti panakilangan ko kani Manang Dorina? Isuntulat ta ti kakaiso na akabsat ko. Ipatag ko ni Manang Dorina. Nasayat no kasta, iho. Alang nga, Rod, tagi na naagpay. Kalpasan na, mapanak iti opisina. Sige nga, Rod, Daddy. Tay nakagpaluto iti makan para kada kayo. Agpaluto ak kanimang karding. Ay, sige man nga, Rod, iho. Mga anak to inton makariingak. Sad ino ti ayan ko. Apay ang nagsakit ti bagbaki. Dali, adda ka dito ospital. Di mo ka di malagip ti napasamak. Wan, malagip ko, madam. Nadung parak iti kotse, idi kinamat ko ni Dorina. Apay nga damat dito ospital ni Dorina. Na-aksidente ka di mat. Di ka madanagan, Dali. Saan anaan-ano ni Dorina? Saan ka pa'y unay nga agkarkaraw kan agsasao? Agin anakakit di. Tapno daras ti panagsubli ti pigsam. Apay nga da diti ospital ni Dorina. Apay ang nakaturog mat dito'y apay ko. Nagdonar iti dara para kan ka. Iso nga agda ita ditoy. Kastag ayam, madam. Kunaklakit din no na-aksidente mat ti anak ko. Kumusta ni Nana Dali dyan? Napakarwan ka di, iti pan nakadungpar na. Medyo, Manang. Anya? Apay ako naman medyo. Ngamin, nagkasapulan iti dara. Naimbaglangan tagpada da iti tipo iti dara kan ni Manang Dorina. Naimbag man taim manugot nga nagdonar para ka ni Nana Dali? Un nga Rod. Napanunot na siguro. Abasol na tikas di napasamak kan ni Yaya Dali. Isu ngay manugot nga agdonar iti dara. Nalabit akasta. Mala, makan tayo nga Rodan. Ta sumrek tayon iti sumaruno a subject tayo. Apay ngagsangsangit ka, Dali. Adda ka din nasakit ka na. Awan na sakit kanya, madam. Nga makasangit hak kamangkit kita kini Dorina. Mabalin kaya mamatayak. Asaan na nga amo ti kinapudno may paman kanya. Dali. Ngam okay lang ang kanyak dayta, madam. Gaputa mo, no kasano ti panang ipatagyo kan kuana. Kaspudpud no nga anak yo. Dali. Panagkunak kat panawanan tapno ipudno tayo ti amin kan kuana. Patsak ang maawatan na dayta. Saanan, madam? Ang mga no at aguraan ak.
Numaamuan na ti kinapudno may papan iti kinataon na. Agpapigsa ka kit di. Pagsasaritaan tayon to ti maipapan iti day taabanag. Inton makaruwar kan dito'y ospital. Mami, agawid akon. Inak agina na iti balay. Orayan na kun iha. Agidantan nga agawid. Umaymot ni dadim, tapno sumublat nga agbantay. Sige nga rod, mami. Maulawak pa ilang amin, aging gaita. Talaga akasta iha. Mangan kanto kadagiti nasusustansya amakan. Tapno agsubli ti sigod apigsam. Anya mo ti kastoy. Kasla makitkitak tilangan ni Yaya Dali di ospital. Kaslakit din makonkonsensya kadagiti inararamid ko idi kuana amadi. Kasanon, no adada ko sa mapasamak kuana gapu kanyak. Di pa ikat tungpal biyag ama konkonsensya ak. Dorina. Ah, Adoy ti prutas iha. Ala, mangan ka. Tapno daras ka ama kapapigsa. Masukatan ti indunar mo adara. agyaman nak, mami. Ang ba? Apay nga da ka pailaan dito'y salas. Kunak man no makaturturog ka. Ay, kuha, mami. Kaya't ko laang ti agtugtugaw dito'y salas. Kasla na unag ti pampanunutam Mabalin ka di amaamuak? Awan pampanunutak, mami. Sige. Kanak to intedyo aprutas. Kat ina kun maturog. Da kayo kit di rumbang ko mga agina na kayo. Gaputa adon ti puyat yo manipot adda di ospital ni Yaya Dali. Nakaturog ang itayan, iha. Mapanak tumutla ang ijainton madamdama. Sublatak ni dadim. Nakapsot ngamin ni dadim iti puyat. Pero huy, sumat ngamin da di ay Yaya Dali. Mangrugi ka kadimanan, Dorina? Mami, di yung manan isakit da di ababaunan. Uray nagdunarak iti dara. Saan na kaya't asawan nga agbaliwan ti panakilangan ko kenkwana. Anya? Kumusta ni Dorina iti balay, Dina? Nagina na kumapailhaing. Urayin ton bigaten ang mapan iti pagadalan. Saanan ang mapan iti pagadalan? Gaputa saan matlaeng ang makaturpos? Awen gayam. Kinasaritam ka din may papaniti dayta. Saan pa'y? Or-urayak nga ibaga na mismo kanyak. Naggapo ako ni di pagadalan da itay. Napanak sakbay nga imayak ditoy. Nakasaritam ka di ti teacher na. Wen, amado. Saan gayam a regular asimsimrek ni Dorina? Sumrek kanulaang no kay kayat na. Da itay danda ni exam. Tapno adalat ta kanumako na nga examination paper na. Aniya. Unay ti panang lukloko na kada tayo. Wen nga rod. Ngamsapay lakom Tamaatur na pa'y tikas dyan nga aramid na. Sapay la ko matakasta. Ala, kan. Agsublita iti ayan ni Dali. Sumublat kang agbantay, tagawid akbiit. Hello, Dorina. Napudaw ka ita Angam, nagkutong kamatan. Apay nga akimutong kamatan. Awan bibiyang mo kanyak, Daniel. Kan mabalin ka di? Di ka umas asidag kanyak. Maperdi ti aldaw ko no sikat ti makitkitak. Manang, gusto ko madaitan. Tani, kitkitaan da kayong dagiti tattao dito ruwar. Awan bibiyang ko. Dahita na laing agayim mo ti bagbagaam. Di ta kayo manlangan. Ay, nasuron manen ni manang mo. Basit labanag. Yung pakasurunan na aminan. Bye-bye amlatan. Siya kung ti agkit-kit daw iti pasensya kan ka. Umay kakit din. Sumrektan di ta classroom. Amangan numala daw ta iti sumaruno a subjekta. Nasaya tada kan Dorina. Kaya't ka kasarita. Anya ka diti ibagayo, daddy. Ibagam kanyak ti pudno. May papaniti anya, daddy.
Apay asaan ka makaturpos itaatawan? Amo yun asa anak ang makaturpos, Daddy? Kasano nga tang ipalawag ni Dorina, ti maipapan iti damdamagan ti amana. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas a napaulwan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay o itaalawas a napaulwan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Yaya, ayan ti uniform ko. Aping awan ni cabinet ko. Saan kan sama ta naglaba? At dala ang ijay cabinet mo, dagiti uniform mo, Dorina. Sa pulong anaimbag. Anya, naglaing ka mat na nakatulong? Hoy, tapnam mo. Jack kayat ti mabannog, iso at jack kayat asapulan ti kawas ko. Ala, inka sa pulan ti uniform ko, itamat laang. Sige nga, Rod, Dorina. Mabiit laang tamapan ko sa pulan ti kawas mo. Amangan numala daw ka manan, ijay pagadalan nyo. Hoy, awan bibiyang mo nga uray maladawak ijay school mi. Gaputa katulong ka laang. Ala, aglisi ka di tagdalan ko. Unayan ni Dorina. Nagalas ti kasjay nga ugali na. Ay, inak man la sa pulan ng ti uniforme na. Amangan numala daw manan iti pagadalan da. Apay manan anak ko na starupam, Dorina. Adda ka di manan saan mo anagustuhan? Kasano? Masurunak iti dayja katulong ni. Ay, bigat ang masurunak ken kuana. Jakpan na mo. Nadagsan ti dara ken kuana. Ay, di pa'y lakat ngamin papanawan damami kan daddy iji balay. Tapno jakon makikita. Anya? Apay ngamin. Adda ka di madi nga inaramid kan kanina na dali? Awan magkit di. Ngamjak kaya ta makikita ti rupa na. Kasuron ko unay. Ay na, Dorina. Saan ka kumangag kasta-kasta? Naawan matgayam madi nga aramidan kan kanina na dali. Di mo nga rod pakpakitaan iti saan anasayaat. Maditi kasta, friend. Anya? Taday jay kadi akatulong ti kanunungam, ha, Charis? Saan akasta, friend? Ngam ibagbagakla ang tibidot mo. Ngam, ala, saan kan ngagmisuot? Sumragtakit din di ta classroom tayo. Mangrugin ti klase tayo. Mabalin ka diti umabay kan ka, Dorina? Anya? Apay nga umabay ka payla kanyak? Naglawaan matitabangir alamisaan? Ay, anya ka ka di, Dorina. Awan matdakas na no umabay kan ka. Ay, sige lang, Daniel. Agtugaw ka di tantag sa sango tayo amangal daw. Agyaman ak, Charis. Ala, da kayo latan ti mangan. Awanan ganas ko amangan. Agtugaw ka kit din. Agigiddan tayo amangal daw tapno naragragsak matlaan. Sana bale, agkakaadalan tayo mat. Saan ka di? At iti meriendam, Dorina. Idisuklatan dito lamisaan. Juan, ala, idi somon tapanawan na kun dito ay. Diyak kaya't amakit-kita ti panagrup-rupam. Anya, Dorina. Anya ka di launay ti panggurguraam kanyak. Awan matdakas ngar aramid kan ka iti panagkunak. Basta, masurunak ang makakit-kita iti panagrup-rupam. Isa panawan na kun ditoy.
Pasensya kan, Dorina. Sige nga ron, panawan kan ditoy. Ayaban naklat na noad na masapol mo. Nagadupay lang nga ibagbagam. Darasam ti pumanaw. Gaputam madadaan lang ti aldaw ko na makikita ka. Dorina, iha, mabalinta ka di tagsarita. Adda na patag na ibagakan ka. Anya day jay, mami? Ibagayon. Gaputat dapay homework ko. Pudno ka di, a pinabain naman ni Yayam adali ita. Anya? Apay, nagipulong ka di manin dayjay ababaunan kada kayo, mami? Saanan a masapol nga agipulong kanya? Tada nang idanon kanya kitikas di nga inaramid mo. Mami, Apay, anya kadila unay ti pagkaskastam, anak ko. Saan anasaya at tikas di atratom kankwana? Saan ka a pinadakkel akasta? Isa pa nga asim tabalbaliwam ti kasta agalad mo. pasensya kayon, mami. Bayan nyo, baliwa kun ti madi atrato kaniyaya dali. Rumbang lang. Gaputa iso tinangay aywan kada kayo kani ading mo adyan. Sipod babasit kayo. Dakkel ti utang tayo ana imbaga nakam kankwana. Tandaanam ko madayta, Dorina, iha. Wan, mami? Dina, kinasaritam ka din ni Dorina may papanitima di atrato na kinidali ababaunin tayo. Wan amado, nagsarita kamin itay. Kat nagkarimot si anak ta, balbaliwan ng timadi at trato na kaniyaya na adali. Nasaya at nga rod no kasta. Saan na nasaya ti kas nga ugali ti anak ta? Iso amasapo la baliwan na. Rumbang laang. Kan saan kumatlaang nga kayat at umanor asaan anasaya at ni Dorina nga inauna nga anak ta. Ne, sa dino ti papanam, Dorina. Rabiin, gamapay arumwar ka pay laang. Awan bibiyang mo. Ita, ad-addan akagura ka. Gapukan ka, inong tanak ni mami. Ad-addapay akagura ka, gaputan nagipulong ka king kuana. Anya ka din daytang ay bagbagam, Dorina. Sa anak mo't anagipulong kin ni mamim. Jak amuno asino tinangibagakan kwa na kadagiti mapaspasamak ditoy. Gamsaan ko nga impulong. Patyan na ko. Huston! Jak kayat adenggan ka nyaman nga ibagam? Agyaman na, Charis. Talaga agayim ka. Imay ka adagos, itay inawagan ka. Madanaganak namin kan ka. Kunamat adakkel ka na dagsan ti parikot mo. Anyang kanila ita? Apay nga uray rabrabiin kat trimwar ka paylaang. Masurunan ngamin ka ni mami. Saan ko laakayat nga ipadlaw? Dayjay kit din ababaunan laang ti isakit na. Apay, anya kami tinapasamak. Inapam ka di manan ni nanadali iso nga inungtan na ka? Wan, kat nagipulong dayjay ababaunan ka ni mami. Kat siya ti inungtan ni mami. Buisit kon, mas napatpatag samot danday di akatulong ngam iti siyak mismo nga anak da. Apay nga minakanayon mo pagpupudutan ti katulong nyo. Nasingpat mat saan ka di? Basta! Nadagsan ti darak iti day di ang katulong. Janice, bayampay lang di ta abanak. Sige, aginom takit di. Tap na malipatak ti parikot ko. Anya? Ay pangaasing friend ha? Di ka manan agbarta. Abangan kit din umay sagmak ka no masubra manan ti aginom iti arak. Madam Dina, rimor ni Dorina asaan ang nagpakpakada. Ang mga nadada ka sa mapasamag kankwana. Nang runa katrabiin. Baybay ang pailaang ni Dorina. Nalabit ang nasakit tinakam na kanya, isokas jay. Bayam, tapno saan amarwam. Jak kaya ti kinatangkan ti ulo na. Tangsitan nakakit din. Gapo ka no tamay sakalaang akatulong. Madam, di ka madanagan. Saan ang maisagmak ni Dorina? Apay akas lang madanagan kayo, papa. Anya ti parikot yo.
Rimuarte kabsat mo, ket rabiin. Madanaganak, gaputa mga no adadakas ang mapasamag kan kuana. Ay, talaga anatangkan ti ulo na. Ay, sapay kumaa, taawan dakas ang mapasama kan kuana, daddy. Duapay mo't ngamin akas jay ti ugali ti kapsat ko. Saan nga imala kada kayo kan ni mama anak an anos? Basta saan mo atultuladan ti kasya nga ugali ti kabsat mo, ha? Daddy, namnamaan nyo dayta. Sa anak at tumulad kan kuana, asakit ti ulo yo. Nagmayat ka ginom iti ara. Saan ka di, Charis? Agyaman na, gaputad da kalata kag kadwa. Agpagayam ta, Dorina. Isungadak ita. Gamsaan akayat asawunday ta nga ayunak ti panagbartek mo. Umay kakitin, agawit ta. Amangan numadandanagan ti pamilyam kan ka. Anya? Saan da madanagan kanya? Gaputa sa andak nga ipatpatag. At adda napatpatig kadakwa daray di akatulong ngam iti siya nga anak da. At iti kaldo, Dorina. Agigup ka iti sabaw tapno makaginawa ka. Idi sumlat ta ditan kat panawan na kun dito eh. Kagurkura ka. Gapukan ka. Inong tanak ni mami. Anya? Ngam apay matan apabasulan na. Awan mat madingar aramid. Saan dalang amin akayat akas jet ipakpakitam kanya. Iso abi nagbagaan da ka. Pangaasim ko maamot, Dorina. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo? Gaputa saan anasaya at tikasta. Talaga ang nagpuskol mo, di pa nagrupropa man niya. Apay ko ma, abagbagaan na. Idinto ta katulong kalaang, aber? Gaputa na patag kayon kanyak ngagkapsat. Siyak tinangaw awer kada kayo, sipod babasit kayo. Adula amin nga ibagbagan. Panawan nakit din dito eh. Sakbay nga ibuyat ko kan kaday ta inyag mo asabaw. Anya? Alaka manang Dorina. Pinagsasawamot man ni Yaya dali. Apay ka di akasta ka. Awan mo't madingar aramidin na kan ka. Ngam nagubsang tipan nakilangan mo kan kuana. Uray ka di sika? Kat day jay akatulang ti isakit mo? Gaputa si kati makita nga adda bidot na, manang. Anya? Sige lang! Pag may saan dakon, dakas latta ti pa nagkit-kita yung kanyak. Sige, inka nagipulong kada mami kan dani. Total, kastamat ti pagalistuam, ti agipulong. Dali, mabalin ka di nga itimplaan nak pa itigatas, sakbay amaturog ka. Mabalin, madam. Mabiit laeng. Apay na kita nagdadakkel amag. Sa dino ti papanam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, saan anasaya at ipakpakita ni Dorina kan ni Dali akatulong da. Isu akanayon akasarita ni Dina ni Dorina nga anak na. Asaan anasaya at tikasjay nga ipakpakita na. Gapu iti dayta, kanayon nga agsagit tinakam ni Dorina. Gapu ta ipagarop na, apag may saan dadaytoy. Iti may sa arabii, agpatimpla ko man iti na iti gatas kan ni Dali, ngam naklaat iti nakita na. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan.
Ampon, dito'y drama tayo. Di masakbayan. Dali, pangaasim tasong batan na. Kaya't mo ka din ti pumanaw? Iso anak ka-empake kan? Anya ka din day taasaludsod yu, madam. Dalusakla ang ti closet ko. Iso nga inruar ko amin na kawas ko. Apay ko maapumanawak. Idinto ta nagsaya at kayo nga agasawa kanya. Ha? Ay, kastagayam. Kung naklakit din no panawan na kami, gapo itinagmadi nga ugali ni Dorina nga anak ko. Maano saktikas day nga ugali na, madam. Iso adi kay madanagan. Sa anak to ang pumanaw dito'y mansyon nyo. Gaputa na kasaysaya at kayo kanyak nga agasawa. Kan may sa, dakkel unay ti utang ko anay bag-anakam kada kayo. Arig na utang ko ti biyag ko kada kayo, madam. Ha? Ay mabiit lang, madam. Itimplaan kayo iti gatas. Tapno al-alisto kayo ang makaturo. Naimbag abigat mo. Best friend dyan. Naggwapo ka itang agsapa. Ha? Nagmayat pa iti isam mo. Kastamot, Daniel. Ngam, una yan. Pati rayukan naksamanan. Di kagdanag. Ilibre ka inton madamdama ijay kantin. Ha? Day taman ti kayat ko ken ka best friend. Saan ka naimot? Angam puwera angaw. Ha? Talaga amat ang nagpintas ti isam mo. Sana kasi di kabsat mo. Amasilwan ti subsub na. Ha? Ala ka nga, Daniel. Ha? Di ka di man ang Dorina, di pang pangagan? Saan mo charis? Ngam no matamaan. Ay ket awan mabalin ko. Apay asyak manin ti nakita, Daniel? Ha? Apay, awan la ka din ti sabali sotilam na di siya. Dorina, pangaasim. Saan ka kumamana na makyapa? Umay kakit din, pumanaw tan dito eh. Pangasim ko mama ng Dorina. Di ka kumamot makiapa dito school. Apay kumaadenggan ka dyan. Idinto taawan mo't la ang panangisakit mo kanya. Iso apay pa yan naklatan. Ikak iti pagnakman day ti kaadalam a bastos. Yeah! Apay nga hindi gusto mo kanyak ti pulbos mo. Agyaman ka ta babae ka Dorina. Tano saan? Amangan no tinutupan kan. Kat! Anya kumano babae Saan ka akabutang? Nga oray lalaki ka. Pangaasiyo, sumardeng kayon. Amangan magpapada tayo amadaksan no kastalaang. Ay, awan bibiyang ko. Basta jak kaya ti mapaspasagidan. Saan ka matapas-pasagidan ah? Pangasiyo, sumardang kayon. Mami, Ala, agtugaw ka Dorina. Kaya't da ka makasarita ka ni dading. Ita, sungbatam amin asaludsuden miken ka. kaya't konti agina na, Daddy. Pangasiyo. Inna ko ni Giselad ko. Awan tumutla ang tikas-us kan ti pagsasaritaan tayo. Kaya't mo ka dita pagsardengan da kan nga agadal. Katagyan kalatan dito'y balay ha? Amado, Baybay anak laeng di na. Agbalbalinin na bastos da ito'y nga ubing. Iso amasapol amatubngar ti madi nga ugalin. pangasim, Amado. Agkalma ka laeng. Pakawanin dak, Daddy. Mami, sa anak tan amakiap-apay di pagadalan. Rumbang laeng. Tano uli tempay ti inuubing nga aramid mo. Pagsardengan da kan nga agadal. Ikarik, Daddy. Saan na maulit? Saan ko mga agsaksakit tinakam mo kada kami iha? Ar-aramidan mi daytoy, tapno saan ka maisagmak? Kasanun no makik out ka di pagadalan nyo? Kayat mo ka di ang mapasamak ti kasta? Saan, Mami? Sorry talaga. Saan tun maulit? Yaya Dali, apay nagsirsirip kayo lang ditoy. Umasidag kayo ay jayan da mami. Saan dyan? Seryoso ti pagsasaritaan da. Kit-kita aglaang ti itsura ni Dorina. Apayapin mo siya o tilangana. Ha? Tumartaraigid mat dagitilwam, yaya. Maasyanak lang amin iti kabsat mo. Sige, panawan ka pa dito ya.
Agluto akon iti pangmalman tayo. Nakakaasimat ni Dorina. No apay ngami nakasjay matan ti ugali na. Masyanak itilangan ni Dorina itay amado. Madlaw akabutang na ka. Rumbang lang. Gapo tay paypaysok ti mang pasardeng kenkwa nga agadal, nusan nga agnakam. Amado, Masapul a matubngar ti madi nga ugali na. Gapo ta amangan no isuntumot lang ti pakaysagmakan na. sapay ko mga rod. Tapagnak man ng tikas di anapasama. Kat saan nanton nga ulitan ti makiapa. Sapay la ko matakasta. Mala, ikakitain no nakaluto ni Dali iti pangrabian tayo. Mabisina kon. Mabitla nga rod. Inakitaan no nakaluto nga agpayson. At iti Diyos, Madam Alma. Uminom kayo kabayatan ti panangururay yukin ni Madam Dina. Agyaman ak, Dali. Nagdaga ang ngamin ti panahon ita. Mayat ti uminom itinalamis. Wen, Madam. Sige nga rod, panawan kayo pa'y ditoy. Urayin nyo latan ni Madam Dina dito'y salas. Sige laang, Dali. Amok nga ado pa'y dagitinasken nga aramida. At iti meriendayo, Madam. Idisok dito'y lamisaan. Agyaman kami, Dali. Sige nga rod, Madam. Panawan kayo pa'y ditoy. Ayabandak tulatan no adda kasapulan nyo. Sige. Talaga anagagat ken naanos dahi nakatulong yo, Dina. Sana pimampanaw. Wan nga rod, Mare. Dakkel agin awa kada kami. Gaputa iso ti pagtaltal kami nga agasawa. Nang runa iti panangaywan kadagiti ubing. Ken talaga nga imbilang nametan nga anak dagiti anak yo. Wan, kat day ti pagyamyamanak unay. Gaputa talaga ang mapagtalkan kan mapangnamnamaan ni Dali. Ay, huwag kaya, Mare. Matuloy ka diti meeting tayo inton umay a Domingo. Awan, Mare. Iso day tati ginagarak. Umay ko ibagakan ka, tapno saan mo amalipatan. Agyaman ak nga rod no kasta, Mare Alma. Agkita tanto lang nga rodon ijay. Sapay la ko ma, tamaka-close deal tayo manen kadagiti kliyente tayo. Wen nga rod. Gamno ita, saan tapay la panunutan day ta abanag. Agrobwat ka, tain takit di agpasyar. Sana bale, day off tamat ita. O sige nga rod, urayan na kon, Mare. Yaya, Dali. Nakita ka rin mo da mama katigayam na. Iso nga aramidat ti kayat kong aramidan. Dagita dagiti kawas ko. Ilabam amin dagita. Gaputa usarag inton bigat. Darasam! Dorina, apaya masapul nga ipuruak mo kanyak dagiti kawas mo. Mabalin mo mo't nga iyawat latan kanyak. Di kan sumana oh. Ilabam kit din dagita. Apay? Adda reklamon? Uwan. Sige, ilabakon dagiti kawas mo. Di ka madanakan. Saan ang agrekreklamo? Saan kunton nga aramidan? Gaputa awan karbanga. Talaga nga awan karbangam nga agreklamo. Gaputa babaunan da ka lang. Apay nga ta nagdagsan tirik na ni Dorina kanya. Awan mater aramida ka na kasi ti panagkuna. Yaya, Dali. Agsangsangit ka? Ay, Nabannog ka din? Nabannog kang agtrab-trabaho. Aginana ka? ay saan dyan? Saan ka nabanog? Ay, gayam. Apay nga inasit kanak. Adda ka di iparamid mo kanyak. Awan, Yaya. Nakita ka ngamin nga agsangsangit ka. Isungay nasitgan ka. Ay na, di naklatan ikaskaso barok. Uwan, nalabit abannog kulaan. Iso akla at nagsakit ti ulok. Di ka madanagan.
Aginanaak inton malpas dagiti trabaho. Anya, pudno ka ti dayta, Jan? Inaramid manen ti kabsat mo ti dimi kayat kanidadiyo? Un, mami. Masapul a kasarita yun ni Manang Dorina. Masapul a baliwan na tikas diyang ugali na. Wan, Jan, iho. Dimi kayat nga dasaan tayo a pagkikinaawatan ditoy. Gaputa saanan asabsabali ni Yayayo Adali. Imbilang na kayo meten kas pamilyana. Amok dayta, mami. Ni Manang Dorina Isu ti pangibagaan yu iti dayta. Talaga nga ibagak dayta iti kabsat mo. Saanan anasaya at tikas jay nga aramiden na. Rabiin, Dorina. Agawit takit din. Diyak pa'y kaya ti agawit, Charis. Dito'y tapay langas, diba? Uminom takit di. Agbartot ta. Saan kumakas na ti aramidang, friend? Ipakitang kit di anasaya at ka. Tapno saan da ka nga ungtan. Umay kan, agawit kan. Itulod ka ni Jabalayo. Saan? Diyak kaya? No di na kayat akadwaan dito eh. Syaklatan. Kat basol mo no adadakas sa mapasama kanyak dito ay. Anya? Ay, unay kan, Dorina. Basta, iawid kan. Itulod kan, ijabalayo. Mami, awan ka di pa'y ni Manang Dorina? Awan kanupay nga rod kuna ni Yayayo Adali. Ay, madanda na kanak. Amang ano marabyan manan nga agawid. Kat makasalaw iti managdakdak sa tao. Sapay babae kat nga rod. No apay mat ngamin nga awan dengdenggan ni Manang. Kanayon na akuntraan no adda maibagakan kwa na. Asino nga iti immalaan na, mami? Ay na, iho. Jack amuno asino ti immalaan di kabsat mo. Agpada kami mat anasingpot ka ni daddy, oh. Ay, mabitaan. Padasak nga awagan ti cellphone na. Barang sungbatan na. Kayat ko pa iti aginom iti anak. Kayat ko pa iti uminom! Ana, apay aya nagbartak ka, iha. Anya ka nila unay ti pagkaskastaang. Charis! Agsumblita iti bar! Kayat ko pa iti uminom! Pasensya kayon, Auntie Dina. Diyak nalapdan ti panagbartik ni Dorina. Isu nga tulod kun dito'y balayo. Madanaganak namin para kan kuana. Awan basol mo balasang ko. Agyaman ak paikit di. Gaputa intulod mo ti anak ko. Diyan, umay ka man, iho. Tulungan nak amang isarak iti kabsat mo, iji sined na. Agbaliw nga tatirik na ni Dorina kanina nadali akatulong da. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, naklaat ni Nana Dina. Gaputan nakita na nga engkarga ni Nana Dali, dagiti kawas na iti maleta. Iti sabali abangir, nakaungat ni Don Amado. Gaputan nagbalinan abastos, ti panagsasao ni Dorina, kadakwada. Isuan na ibaga ti Don. Asaan dala nga napagadalan da itoy. No kanayon matlaeng, ti panakiapapa na. Gapu iti dayta, nagbartak manan ti balasan. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Charis! Agsumblita iti bar! Kayat ko pa iti aginom! Pasensya kayon, Auntie Dina. Diyak nalapdan ti panagbartek ni Dorina. Isu nga intulod kun dito'y balayo. Madanaganak ngamin para kan kuana. Awan basol mo balasang ko.
Agyaman nagpaikit di. Gaputain tulod mo ti anak ko di ti balay. Diyan, iho. Umay ka. Tulungan na ka mang isarak iti kabsat mo, iti silid na. Un, mami. Umay kan manang Dorina. Kumput ka kanyak. Asibayan ka. Tapno saan ka matumba. Kahit ko pa ito uminom. Nasakit, tinak. Kam ka ni Daddy. Ha? Sanak na ipatpatag. Saan apod no dayta? Ipatpatag na ka ni Daddy. Saan na lang kami nakayat nga agbalin ang miserable ti biyag mo? Isumay sursuro da kay tinasayaat. Alam, aginanakan, agsasarita tayong tulaangan inton saan kan, anabartek. Anya nga tati aramiden ta iti daya at tao. Kasano a disiplinaan, katawan mat dengdenggen na apang magbaga. Saan talata sardayan abagbagaan, amado? Patsak nagbaliw tumutlaan ti anak ta. Kaasimat no sumuko ta amang koreher kan kuhana. Ngaman niya nga ro ti rumbang nga aramiden ta. Wenno, ipantalaan nga ni di Amerika, tabarang agnakam, numaya dayo kada tayo. Ha? Panagkunam ka di kat dayta tinasayaat nga aramiden ta? Adya ti amo tayo. Amangan met no dayta ti pagnakman ni Dorina. Ipalubos nga ta ni Dali, ngaya dayuta dito Pilipinas ni Dorina? Panagkunakit kayat na, nang runa no ipalawag mo ken kwa na ti rason no apay nga aramiden ta dayta. Sige nga rod. Padasan ka kasarita ni Dorina, maipapan iti daytoy. Unay ba't nagtikastoy? Nagsakit ti ulog. At iti kapem, Dorina. Agkape ka. Tapno maikat ti hangover mo. Idasaran ka iti kanom inton madamdama. Sika manan? Awan la ka din ti sabali a rupa makitak ita. No di sika? Pasensya kan. Sisyak mo't lang amin akatulong yo. Malaksid ano kayat mo apumanaw akon. Kat si kanton ti makaam mo amang isagana kadagiti amin akasapulam. Anya? Apay? Panagkunam ka di kat sikala ang ti mabalin akatulong mi ditoy? Ado pa'y dagiti masapulan ang nasaysaya at nga adayo ngam iti sika. Ala, adaywan na kun ditoy. Numabalbalin. Jakon kayat ang makita ti panagrupropam. Nagsakit matan ti panagsasaom, Dorina. Ngumala, pumanaw aklaang ano day ti pakaragsakam. Talaga? Nagbayagan ngay? Itanti papanaw mo? Saan ka alapdan no dayta ti ipagarup mo? Talaga di mo mapaliwan ti kasta nga ugalim, Dorina. Daddy, anda kayo gayam dita? Nangeg ko ti panagsasaom kinitali. Apay ka ti anagdagsen terik nam kiniyaya madali. Anya ti basol na ken ka, ha? Sir Amado, saan yun nga ungtan ni Dorina? Talaga siguro asan anaragsak no daak dito ibalayo. Iso anasaysaya at laangan no pumanawak. Tapno agtalnan ti panunot na. Masikuran siguro ang makakitkita kanyak. Iso akasta. Saan, Dali? Saan ka pumanaw? Saan na ni Dorina timang papanaw ken ka dito'y balay? Gaputan na suruken na talupulo atawan ti panagserbim kada kami. Anya? Talaga gayam ang napatpatagday ta ababaunan ngam iti siyak, Daddy. No kastamot laang. Pumanaw akong dito'y balay, itamot laang. Sana na masapula pumanaw ka, Dorina. Urayam laangan ti ipapan mo iti Amerika. Anya? Ipandak iti Amerika, Daddy? Husto tinangeg mo. Ipanda ka ni iti Amerika, kat ijay kan nga agadal. Anya? Nga mapay. Amoyo ka din o kayat ko timapan ijay mo no saan? Kayat mo man wano saan, masapol nga agtungpal ka iti kayat mi ang mapasamak. Mapan ka pa'y lang iti Amerika, tabarang maamiris mo dagiti bidot nga aramidam. Anya? Dayta ka ti madi ka na kayo. Kanayo na da kayo ti masursurot.
Mapan ka pa'y lang ija Amerika, tapno agnakam ka. Talaga asandak nga ipatpatag. Napatpatag ka na kayo dahito akatulong nga metisyak. Di mo iraman ni Yaya madali iti daytoy asaritaan. Agnakam kan, tapno saan ka akanayon a maungungtan, Dorina. Jak kaya ti mapaniji Amerika. Ang talawak di ti balay. No ipilit yu ti kaya tiyod, Dani. Dina, apay akalat nga inawis na dito'y restaurant. Adda ka di pariko? Adda, Mare. Pagparparikutan mi una yan ni Dorina nga anak. Saanan adumdumgag iti pang magbaga. Sapay ka na yun ani dali ti pagpupudutan na. Anya? Apay matakas ta? Saan mi amaawatan ti ugali ni Dorina itamare? Kasla nagrigat mo ta na makaawat. Natangkan una yan ti ulo na. Disiplinaan nyo Dosaan nyo mat, uray maminsan laan. Mabutang kami ngamihin. Kasano nagtalaw kat saanan nagsubli. Sigurado asan ang maawat ti konsensya. No kasta bilang ti mapasama. Kat, anya nga ron ti plano yung aramidan. Baybay anyo kadilatan, akas jeti aramidan na. Saan, Mare Alma? Plano mi nga agasawa nga ipanlaang ni Dorina iti Amerika. Barang makapagpanunot iti nasaya, numayadayo kada kami. Panagkunak, Mare, saan aday tati solusyon? Amangan no ad-adda ako maro, ti madi nga ugali na no kasta ti aramidan nyo. Panagkunak, nasaysaya at no dito'y laptad. Tapno makita yu, no anya dagiti aramidan na. Agyaman ak, Mare. Bayam ta ibagak ti opinyon mo kani Amado. Pagsaritaan minto manan daytoy abanak. Agyaman na, Yaya Dali. Ay na, nagbanglo. Kan, ay na, nadalos manan dagiti uniformek. Awan anyaman na, Barok. Katagyaman na gaputa magusto am ti pan nakalabad agiti kawis mo. Katun Yaya. Talaga mo't ngamin anadalos ti panaglablabam. Rumbang laeng anadalos. Gaputa susweldoan dakpet. Ar-aramidak dagiti pagrabangak. Tasaan kat amasango dagiti dadakkelyo. Malakit din, alaamon ti balon mo tamapankan. Amangan numala daw ka. Agur-ura yun ti driver yu ijay garahe. Unyaya, kat ulitak ti agyaman kada kayo. Gapu iti kinasaya at yu kada kami. Dali, nalpas mo ka din dagiti ar-aramidam. Mabalinta ka diti agsarita. Ay uwan, madam. Anya ka diti ibagayo. Ay mabitla ang tamangisagana ak iti Diyos a pagpalamiis tayo. Sige laeng. Adto'y, madam. Agyaman nak, Dali. Ay, nabang-aran nakpay nga iminom iti nalamiis. Anya di ko na yung nga ibagayo, madam. Kaya't kakasarita, maipapan iti mapaspasamak itak ni Dorina. Anya ka diti maibagam, maipapan iti dayjay. Anya ti kayat mo nga aramidan. Kayat mo ka din nga. Saan, madam? Amang ano ad-adda aguraan nak. Numaamon na ti maipapan iti dayta. Adda kada kayo ti pangadang. Aramidan nyo ti amuyo ang makapasaya at kankwana. Gaputada kayo, ti dadakkel na. Sigurado ka? Uwan, madam. Amok nga ipatpatag yun ni Dorina. Kat makapasaya at kankwana ti anyaman nga aramidan nyo. Agyaman nak narod no kasta, Dali. Talaga ang nagsaya at katao. Sapay la kuma, tagbaliwan ti madiagalad ni Dorina. Patya ka mapasamak to dahita, madam. Saan tayo lat taasardangan amagbagaan?
Barang dumteng tumot laeng dayta. Wan, Dali. Agtitinulong tayo amang bagbagakan kwa na. Tapno mabaliwan na timadi nga ugali na. Jan! Jan! Umasidag ka man ditoy! Apay ka di manang. Anya ti bagam? Bagkatan da kiti ginatgatang ko diti kotse. Kat isarag mo ijay seled ko. Darasam. Anya? Ngam, apay asyak manang. At damot dagiti babaunan tayo Kan maysa, at dapay ngamin araramidak. Project Media School. Isamsambot ko dayjay. Ang reklamo ka kadi, ha? Kaya't mo tatong paen ka manan? Ha? Sige nga rod manang. Aramido kong ti ibagbagam. Basta saan ka manan nga agungat. Kasta ti kayat ko. Bumawiakan ka. Gaputa ka na yun dak nga ong tandamami kan daddy. Ha? Ala! Dara sa mapagkatan dagiti ginatgatang ko! Apay a pinagbagkat mo ti kabsat mo kadagiti ginatgatang mo Dorina. Amumat nga dararamidan na. At daak mat amang bagkat. Apay, nalalaing ka kadingam iti siya? Ha? Siga ka di ti amo iti dayti a pagtaengan, ha? Ay isaan, Dorina. Awanan ti adupay asao. Di nakpakibiyangan iti kayat kong aramidan. Gaputa katulong ka laang. Nawatang! Pasensya kan, Dorina. Sige, panawan ka pa'y ditoy. Una yun, di kasi apa nagsasaon ni Dorina. Ibaga na latati kayat na nga ibaga. Nga uray makapasakit itirik na. Good morning, Dorina. Mayatiisa mo, Apay, napagustuhan ka di manan ti kayat mo? Maragsa ka naglaang. Tauray ka na yun nakamangtan kadamami kan daddy. Maaramid ko man ti kayat ko iti kabsat ko. Kastamot din iti dahi abakat dali. Agin lalaing. Anya? Kat, anya manan ti inaramid mo, aber? Basta, ado ti impaaramid ko kadakwada. Kat, pakaragsakak dayta. Ay na, Dorina, di ka maaawatan. Imbis kit di nga concentrate ka iti panagadal mo. Saan mat? Tadagitamat bambanag nga awan serserbi na ti pagtaktaktakam. Kat, dayti nga ro ti pakaragsakak. Iso nga aramidak latati kayat kong aramidan. Gaputawan matla ang ti maaramidan da. Ay, jakam mo kan ka, Dorina. Umay kakit din. Sumragtan iti sumaruno a klase tayo tapno saan tamala daw. Hello kada kayo adwa, Charis, Dorina. Naka-order kayo ka din? Apay nga da ka manan ditoy, Daniel. Kan may sa, anya ko matibibiyang mo na naka-order ka minwan no saan pa'y. Anya ka ka di, Dorina. Apay ka di madan asupsup na daap ni Daniel. Awan mat madingar aramidan na kan ka Jak ngamin kayat nga umasidag ka data. Nagalas ti ropa na, idinto ta nagpipintas ta. Sumardeng kan. Saan ka kumamang rugi iti riribok? Ay, kwa Daniel. Nalpasan na naka-order kami. Uro-urayan milangan. Da kayo ngay ka ni Jan? Napanpay lang nag-order ni Jan iti makan. Angem, mabalin ka di, adito'y kami nangagtugaw. Uray, tawan mat kaabay yo. Ado ti mabalin nyo pagyanan ditoy. Yung pangasiyo. Saan adito'y ayan mi? Alang rod, mangsapulaklangan iti sabali alamisaan. Ang mga sabwagan nakmanan iti pulbos. Mida! Nagkalma ka kumandorina. Bye-bye amon a pumanaw ni Daniel. No talaga asaan mo akayat a makisango ka data. Kumusta ti panagadalyo adwa, Jan, Dorina? Saan kayo ka di amarigatan? Ha? Kwa, mami, saan? Naglaingak to pa ija school. Sa anak mo't kid di amarigatan, mami, daddy. Kabaalak, nga oresan asyak ti kalaingan ija school mi. Saan mo tamasapula si katikalaingan ni school yo, iho? Tinapatag, kat makasurusuro ka itinasayaat. Anya? Paspasagidan dak ka di manin, daddy? Dorina, iha.
Saan akasta ti kayat asaon ni Dadim, iti daytaan na ibagana, iti kabsat mo. Ala, mangan tayo pa'y. Kalpasan na. Agsasarita tayo, Dorina. Adda kayat mi nga ibaga kinimamim. Ala, agtugaw ka, Dorina. Mabayag ka di pa nagsarita tayo, Daddy, Mami. Makaturturo ka ngaminan. Saan ka nga agbali na bastos? Ala, agtugaw ka. Wan mat ngamin iha. Agtugaw ka pa'y, tadanggam dagiti ibagami ka ni Dadim. Nakatugawa ko, Mami. Ibaga yun, no? Anya ti kayat yung nga ibaga. Ulitak nga ibaga. Kayat mi, ngagnait ka pa'y langit sa Amerika. Ijay kan nga agadal. Anya? Talaga ka di nga ipilit yun dayta, Daddy? Jak kayat ti mapanijay. Jak kayat ti mayadayo kata kayo. Ngamday ta ti pangadang mi ka ni Dadim iha. San abale? Agsublikan to ditoy no kayat mo. Basta ijay ka nga agadal. Adamot ijay da uncle mo adonato. Patsyak asaan da ka abaybayan. Sikapay laang ti agnaed iti balay tayo ijay. No kumatasan na natangken ti ulom, adayo ko mapanunot mi kinimamim ti mangipanken ka iti Amerika. Talaga asandak nga ipatpatag. Dorina! Agsubli ka ditoy! Kasarsarita na kapailang! Baybay ang pailaang amado. Oh, Nalabit ang maawatan ng tumatlaang tirasunta. No apay nga aramidan tati kastoy. Nangagkuti pa nagsasarita yung kada Dorina, madam. Dali, Madanaganak. Amangan kit dimot no pumanaw no pilitan yung ama pa ni Ijay Amerika. saan mo't siguro? Sapay la kuma, tamaawatan na tirason mi. No apay akayat mi nga ipan ijay Amerika. Anya din baga ni Sir Galvez kan ka? Apay a pinaayaban na ka? Charis, jak dinamnama da itoy. Oh, apay ka di akas na tilangham. Kasla mariribukan ka. Friend, mananaga Ad-ad na nakaungat nakdadadi kan mami. Apay ka di. Ibagam ko makanyak man niya ti parikot. Saan naggayam ang makapagturpo si ti high school? Gaputa ado dagiti back subject ko. Anya? Saan ka makaturpos? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kastaunay ti bartak ni Dorina. Isu nga intulod da ito'y ni Charis, iti balayda. Iti sabali abangir, napanunot dagiti agasawa nga amado kandina, nga ipandala nga ni Amerika ni Dorina. Gapo iti saan anasayaat, nga ugali ti balasan. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagaramid ni Dorina iti saan anasayaat, iti babaunag da. Ijay matpagadalan, nagdanag ni Dorina, gapo iti naamuan na. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Friend, ado ti bagsak ko. Saan ka makapagturpos? Anya ti aramidag. Dayto yan ti kanayon ko nga ibagbagakan ka, edi friend. Anya nga ita, sa balimat nga minti na aramid mo. Diyak kaya ti agbati dito high school. Kaya't ko ti makaturpos. Awanan mabalin mo, Dorina. Tinasayaat, ibagam laagan daytoy kadagiti dadakkel mo.
Diyak mo no kasano ti panangibagak katakwada. Mariribo ka na. Naimbag amalem mo, Dorina. Kayat mo ka dita isaganaan ka iti merienda. Amok ngamin amabisin ka anagapo iti pagadalan. Saan ka mabisin? Kan mabalin ka di? Aglisi ka iti dalan ko. Ha? Imbagak ka ding agmulagat ka. Aglisi ka kunag. No di mo kaya ti aglisi. Kung taran kalangan. Sige. Aglisi akon, Dorina. Saan kan nga agungat pa'y? Manang, sa dino ka di manan ti papanam. Malaman, ngam rumor ka pa'y laang. Sapay itugot mo manan ti kutsi. Amangan no makaungat manan kan ni daddy. Di nagpakibiyangan. Kayat ko ti agrelax. Kayat ko amalipatan ti parikot ko. Manang, rabiin. Amangan no adadakas ama pasamakan ka. Nurumor ka pa'y laang. Awan bibiyang mo kanyak dyan. Ala, aglisi ka dita. No di mo kayat apadong paran kalangan. Anya, talagaan naturay ka, manang. Sige nga rod, aglisi akon. No talaga asaan ka amalapdan. Agan-anad ka nga rod, manang. Nagadupay lang ibagbagam dita. Ha, manaktak ka iti pagnak. Agyamanak, Maridina. Imanugot ka matlaang ga umatendar iti kasangay ti may sa agayam ko. Si kakit di ti pagyamanak, Mare. Gapo iti panangawis mo kanyak. Nailiw-liwag ko iti apagapaman ti parikot ko. May papan iti anak ko. Oh, wen ngagpaiso. Kumustan di Dorina? Imanugot ka di amapan agnaed ijay Amerika? Dayta nga ron ti parikot mi ita, Mare. Gimuran sa ni Dorina gapo iti dayta. Saan na akayat ti mapan iti Amerika tapno agadal. Di na kanu kayat ti mayadayo. Kat, ituloy yulat ta ka di ti plano yo? Kasta ti kayat ni Amado. Madlaw ko amadanagan ni Dali gapo iti dayta. Agdanag, amangan kanuno pumanaw ni Dorina, asaan mi amasiputan. Panagkunag, saan adayta ti solusyon iti parikot mo? Amangan no ad-adda nga agrebelde, no ipilit yo ti kayat yo. Ay, mariribukan akmat, Mare. Anya nga ti rumbang amaaramid maipapan iti daytoy. Pagsaritaan nyo mananday taabanag ka ni Pari Amado. Panagkunag, ad-adda ako maro ti sitwasyon, no ipilit yo nga ipan ijay Amerika. Bay Mare, padasak tumanan nga ibagaday ta ni Amado. Wen, Mare. Nala, itulod kan ijay balayo, sakbay nga agawid ha. Agyaman akmanen, Mare Alma. Nasaya at tasimangpat kayon, mami. Ada na patag na ibagak. Apay, ada ka di parikot dyan, iho? Rimwar ni Manang Dorina. Kat intugot na pa'y ti kotse. Anya, linapdam ko maa. Amangan numapan man na nagbartek. Kat adada ka sa mapasamak kan kuana. Pasensya kayon, mami. Namjak na lapdan. Gapot ako na namot ngamin apadong paran nak no sa anak nga aglisi. Anya? Apay matan ang nagbali na nakasta ti ugali di kabsat mo. Natangkan una yon ti ulo na. Madanagan akmot lang iti kabsat ko, mami. Amangan no adang agpay sudakas ama pasamak kan kuana. No agmaneho anabartak. Bayam, padasak nga awagan iti cellphone na. Barang sungbatan na. Pangaasim ko, Madorina. Saan ka kumamanan nga agbartag? Amangan madadakas ang mapasamak kan ka. Anya? Charis, di ka di madanagan. Awan to ti dakas ang mapasamak kanya. Gaputan na laing nga agmaneho, no oray na kainumak. Isungarod nga data ita dito tapno ag-enjoy. Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Naibagam ka din kadag iti dadakkel mo tinaamuam itay ija school? Ti saan mo ba nagturpos ti kayat ko asawan? Dayta nga rod ti parikot ko. Jak ammo no kasano nga ibagat. Sigurado nga at nga tandak no maamuan dati may papan iti dayta. Amang ano talaga nga ipapilit dati ipapan ko iti Amerika no bilang.
Ay, basol mo matlaang Dorina. Saan mo asinaysaya tinagadal? Anya ngay ita, si kamat lang tagparikot. Lipatan tabay lang dayta. Aginom takiti. Tapno malipatak tinadagsan aparikot ko. Dina! Dina! Umay ka man ditoy. Darasam! Apay ka di, Amado. Kas kamot na maururaman nun. Kita daytoy nag-text iti cellphone mo. Apay ka di. Anyamin ay ati ko na tinag-text. Apay ang makaungungot ka. Basta ti text na. Advisor ni Dorina dayta. Masapula mapanta ka no iti pagadalan da. Ha? Apay ka no? Ang mga numaipapanday to'y iti umadanin a graduation da iti high school. Saan? Masapul ka no ang mapantay jay. Gapo ta ipalawag da no apay asaan pay ang makaturpos ti anak ta ita atawan. Anya? Angam apay? Apay asan na makaturpos ita atawan ni Dorina? Ti amok kat agad adal mo't anaimbag. Mapantay ton bigat. Masapul ang maamuanta no apay asaan ang makaturpos ni Dorina. Oh, talaga aparikot ti papay dayjay nga ubing. Apay nga may kayo dito'y kusina, madam. Mangrabii kayo ka din. Agitasarak ka din. Saan pa'y dali? Madamdaman tulangan. Inasikgan ka. Gaputada kayat ko nga ibagakan ka. May papanitian niya, madam. May papan ka ni Dorina. Ha? Anya ti may papankan ko na, madam. Adda ka di manan inaramid na kalukuan. Amom ka di, asaan ang makaturpos ni Dorina itaatawan? Anya? Nga maapay. Agad adal mo't saan ka di? Kasta ti amo tayo amin. Nga maamuan tayon to tipod no ang makagapuin ton bigat. Mapan kami kani Amado di pagadalan da, tapno amuan mi tipod no ang napasama. Anya no bilang pudno ti atap ko. Nakababainan ka na kayo, madam. Ala, saan ka pa'y nga agpanunot iti negatibo? Maamuan tayon to ti amin apaman ang makasarita mi ti teacher ni Dorina inton bigat. Rumuarak dina. Inaksukunen ni Dorina ije bar. Anya? Sa dino abar? Iti may sa abar ije sentro. Inawagan naktigayem na ni Charis, ket imbaganan no sa dino ti ayanda ita. Anya, sumurotak, Sir Amado. Sigurado ka, dali? Sanan, saklatan ti mapan. Sumurotak, Sir. Tulungan kayo amang yawid kan kuana. Ala, isurot mo ni Dali, Amado. Nasaysaya at mitlang agpaiso, no adda kadwam amang iawid ka ni Dorina. Alangarod, agsagana ka ta mapantan, Dali. Masapul amayawid ta ni Dorina, gapo tarabiin. Wan, sir. Mabiit laang tagpulusa. Nagbayat kas ti abiyan, Charis. Agtalawag sa langan. Tapno nawaya akon ang mga ramit kadagiti amin na kayat ko. Kung kumpurmi man ti bagbagan, Dorina. Usto kit di day ta na panagbarbartet mo. Agawid ka kit din. Umay ka, itulod ka dya balayo. Apay ka di akil joy ka, Charis. Aginom kamat ngamin ano kayat mo. Ag-enjoy ta kit di. Umay ka man lang, tagsala tayo di sango. Anya? Ay, saan ka na mapanagsala? Umay ka kit din, agawid tan. Ay, tsak kayat. Dito itapay laan. Takayat ko pa itagbartan. Sir, dagi jay da Dorina kan tigayom na. Nakatugaw da iti da iti abanda. Umay ka, asit gantay da. Wood, sir. Charis, aborder ka pa iti mainom. Naibusan ni Arag. Dorina, adang dadabin. Una yan ti kastaalangan, Dorina. Aramid ka di tinanakman abalasang ti umay aginom iti arag iti kakastoy a lugar. Dani, sabay nga adang kayo ditoy. Kasano anaamuan nyo nga adang kami ditoy? Sana nanas ka na maamuam no kasano anaamuak. Ala, tumakder ka di tan tagawid tayo. Diyak kaya kagawid. Kaya't ko ba'y kag-enjoy. Bye-bye andak pa'y lang ditoy. Sana bale.
At damat ni Charis akadwak ditoy. Saan kumanatangkan ti ulong, Dorina? Ala, agawid tayon. Nagalas ti kasta alangam. Mami, sa dino tinapananda dadi? Napanda sinukon ti kabsat mo dyan. Ha? Sa dino ka di tinapanan ni Manang Dorina? Apay ang masapul asukunan da. At damot tay kutsi nga inaramat na. Nalabit asaanan ang makamaneho di kabsat mo. Gaputan na barterken. Iso na sa isaya at laangan ang mapandasukunan. Unay mat ngaminan ni Manang. No apay ngamin ang nagbalin mat kan anatang kan ti ulo na ita. Huwag nga rod, iho. Mami, damagak man laang kada kayo? Tiyan niya. Sige, damagam laang no anya dayta. Mami, italaang adamagak daytoy. Ngam, nabayagan anakitak. Tiyan niya, iho. Nakitak ngamin i Jessie Lidyo kan ni Daddy. Ti may isang adoption paper. Ha? Nakitam ti adoption paper? Huwag, Mami. Kaya't ko kumaamaamuan. No asino ti akin ko iti dayjay. Amok asaan atong palbiyag ang mailimad mi ti kinapudno, iho. Ha? Ala, dumngag ka. Ta isalaysay ko ti amin kan ka. Sir Amato, Ma'am Dina, sa anak matlaangan ang makapagtrabaho kada kayo. Gapo iti sitwasyon ko. Isungag pa kada ako. Dali, saan da ka mo't apapapanawan dito'y balay? Kan may sa dino matlaang ti papanam. Amumimat nga awanen pamilya mapagawitan. Wan mat namin dali. Dito'y kayon iti anak mo. Agnaed kayo dito'y, aging ga iti kay kayat yo. Mabayin ako na yun kada kayo, ma'am. Sir, sige, umanugot ako niti kayat yo. Saan ako na pumanaw dito'y balayo? Kat ipalubos ko nga ang punin nyo ti pasngay ko. Agyaman kami unay, Dali. Di ka madanagan. Sikamot laang ti mga sikaso iti anak mo. Matarabay mo matlaang iti panagdakkel na. Husto ti ko na ni Amado, Dali. Ikarimi nga ipatagmi ti ipasngay mo. Agyaman ako na kada kayo, ma'am. Sir, gapot na oray na paayak kan ayat. Adda kayo amang ipatag kan mangtad itinarimat ang masakbayan ti anak ko. Ay, kasjay gayam. Kat ni Manang Dorina day di amaladaga. Wan, iho. Kat impatagmi ni Manang mo, kas pudpud no nga anak mi kani dadim. Kas tagaya, Mami. Sayang. Sayang ta nagbalin mat anasukir nga anak ni Manang Dorina. Saan tayo asumuko amang iwanwan kan kuana? Mangnamnama kami, nga agbaliw tumatlaang ti kabsat mo. Sumurot kan kada dadim, Dorina. Kaya't kumatan ti agawin. Anya, ngam dyan pa'y kayat ti agawin, Charis. No, tinangon kayat akaduan ditoy. Panawan maklatan. Tumakder ka ditan kunak. Ala, agtungpal kan, tapno makaawid tayon. Pangaasim ko, Mamot Dorina. Tungpalam ni Dadim. Agawid tayon, gaputarabiin. Taas sino ka kumaamang manmandar kanya kiti kasta? Hoy, bakit Dali? May sakala ang ababaunan. Isungawan karbangam amang mandar kanya! Talaga abastos kan, Dorina. Ala, agawid tayon. Di mo urayan ang maibus ti pasensya. Dorina, pangaasim. Di kan agpagulod. At datayon dito igit ti kalsada. No nagaddayon tumot nga minti ayan ti bakante aparadaan. Ay, tsakpay kaya ti agawid ko na! Hoy, Dorina! Di kan taray! Dali!
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Dorina as an makaturpos iti high school. Kat inawis naman ni Charis tapno aginom. Tapno mailiwliwag na ti parigot na. Naamuan nga rod ti dadakkel na. Isuan nagungat ti don. Iti panangsukon dadun amado ken nanadali ken ni Dorina iti bar. Timmaray ti balasang nga imadayo. Kat dagos met asinaruno ni nanadali. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dorina! Ha! Dali! Oh, nadumpar iti kotse. Tulungan na kami! Ipantayo iti ospital ni Dali! Awaga katagos ni Dina. Ipakamuk tinapasamak! Ano tinapasamak, amado? Apay anadong paridali iti kotse. Oh, nagpartak dagiti pasamag. Yam na dong parnidali gapo iti panang surot na kini Dorina. Idi nagtaray, gapo ta di na kaya ti agawid. Anya? Ngam, adan iti balay ni Dorina itay. Kaslaawan amo na iti napasamak. Nalabit nga awan, gapo ta nagpartak ti panagtaray na. Kat, kumusta ka nun ti kasasaad ni Dali? Jakpay nakasarita ti doktor na. Isu ajakpay amuno anya ti kasasaad ni Dali ita. Sapay la kumata saan ang napakaruan. Kaasimot no bilang. Oh, at daytan ti doktor na. Umay kay, kasarita ta, taamuan ta ti kasasaad ni Dali. Yaya, Dali? Kayat ko ti kape. Itimplaan nak iti kape. Kan ikan nak iti armusar. Darasam! Manang, saan na ka maisaganaan iti kape kan armusar? Anya? Taapay? Iti anya aga po? Ha? Saan mo ka di nga ammo? Nagadupay laang nga ibagbagam. Ibagam kit din no apay nga awan da dya bakat Dali ita diti balay. Nadumpar iti kutsi di rabi eh. Anya? Ay ngam, kasadong? Di mo ka di malagip. Nadumpar ni Yaya Dali. Iti panang surot na kan ka iti panagtaray mo iti kalsada. Anya? Kasano dayto yan, Dina? Agkasapulan iti dara ni Dali. Anya nga ta, no padasan ta nga ibagakan ni Dorina. Amangan no kayat na mo tagi donar iti dara. Kasarita minton madamdama. Barang agka-type da iti dara. Uwan amado, barang umanugot nga isunti ag donar iti dara. Para ka ni Dali. Apay nga ta ang kastoy ti marikriknak. Madanagan akmatan. Kumusta nga tan ti kasasaad ni Yaya Dali? Kasla nga min basol ko ti kasdya na pasamakan ko ana. Mapana ko maiyo ospital. Nga mabainak kadadadi kan mami. Nasayaas, tada ka dito'y salas, Dorina, iha. Mami? Mabalin ka ding agsarita ta. Mami, jakmat nagayatan ti kasdya na pasamak. Dusaon ta ka di. Gaputan na padong para ni Yaya Dali. Gapu kanyak. Saan ta pa'y apagsaritaan day ta, iha? Ngam, kayat mo ka di iti makabawi ka ni Yayam Adali. Gapu iti kasjay anapasamak kan kwa na. Wan, mami. Ngam, kasano? Ha? Agpaiso, iha? Kayat mo ti agidunar iti dara para kan kwa na.
Numabalin lakit di, mami. Kayat ko ti agdunar iti dara para kaniyaya dali. Kumustan ni Dali, Maridina? Kayat kumatabisitan ija ospital. Nga makumikumak nga minunay. Agkasapulan iti dara, Mare. Napaanugot ko ni Dorina nga agdunar iti dara. Ket no agpadada iti tipo ti dara, isun ti agdunar para iti inana. Mami, nagasagana akon. Hintayon. Sige garod iha. Agigiddan tayon kada Mare Alma rumwar ti balay. Ala nga rod, mapantayon. Tapno maeksamin mo tan ni Dorina kat makapagdonaran iti dara. Amado, kita ang dagiti agina. Agpadadaan nakaturog. Panagkunam ka di. Kat masapol nga ibaga tayon kiniduri na ti amin. Diyak mo, Amado. San tayo pala ang apanunutan itadita? Tinapatag, makalasat ni Dali iti paggad. Sabagay. Sige nga, Rod. Sikapay lang ti agbantay diti ospital. Agawid akpay, tayo nakmat maturog. Wan, ingkamot aginan na. Tapno saan ka maurnungan iti puyat kan bannog. Daddy, kumusta ni Yaya Dali? Nakalasat ka din iti paggad? Waniho, nagdonar ni manang mo adurina iti dara. Talaga gayam nga aginada. Taagpada ti tipo ti darada. Ammomon ti kinapudno? Daddy, inaklon ni mami kanyak ti kinapudno. Kan maysa, nakitak mo't lang ti adoption papers ni Manang. Ano pa'y kasta? Saan ko mga agbaliw ti panakilangan mo iti kabsat mo? Kan saan mo pa'y lang adakdakamatin ti may papaniti da ito'y kankwana? Di kay madanagan, Daddy. Saan tong agbaliw ti panakilangan ko kani Manang Dorina? Isuntulat ta ti kakaiso na akabsat ko. Ipatag ko ni Manang Dorina. Nasayat no kasta, iho. Alangarod, taginan na akpay. Kalpasan na, mapanak ija opisina. Sige nga rod, Daddy. Tay nakagpaluto iti makan para kada kayo. Agpaluto ak ni Mang Karding. Ay, sige man nga rod, iho. Mga anak to inton makariingak. Sad ino ti ayan ko. Apay ang nagsakit ti bagbaki. Dali, adda ka dito ospital. Di mo ka di malagip tinapasamak. Wan, malagip ko, madam. Nadung parak iti kutsi, idi kinamat ko ni Dorina. Apay nga damat dito ospital ni Dorina. Na-aksidente ka di man. Di ka madanagan, Dali. Saan anaan-ano ni Dorina? Saan ka pa'y unay nga agkarkaraw kan agsasao? Agin anakakit di. Tapno daras ti panagsubli ti pigsam. Apay nga da diti ospital ni Dorina. Apay ang nakaturog mo't dito'y apay ko. Nagdonar iti dara para kan ka. Iso nga adda ita dito'y. Kastagayam, madam. Kunaklakit din no na-aksidente mo't ti anak ko. Kumusta ni Nana Dali dyan? Napakarwan ka di iti pan nakadungpar na? Medyo, Manang. Anya? Apay ako naman medyo. Ngamin, nagkasapulan iti dara. Naimbaglangan tagpada da iti tipo iti dara kan ni Manang Dorina. Naimbag man manugot nga nagdonar para ka ni Nana Dali? Un nga rod. Napanunod na siguro. Abasol na tikas diyan na pasamak kan ni Yaya Dali. Iso nga'y manugot nga agdonar iti dara. Nalabit akasta. Mala, mangan tayo nga rodan. Ta sumrek tayon iti sumaruno a subject tayo.
Apay ngagsangsangit ka, Dali. Adda ka din nasakit ka na. Awan na sakit kanya, madam. Nga makasangit ha, kamangkit kita kini Dorina. Mabalin kaya mamatayak. Asaan na nga amo ti kinapunno may paman kanya. Dali. Ngam okay lang kanyak dayta, madam. Gaputa mo, no kasano ti panang ipatagyo kan kuana. Kaspudpud no nga anak yo. Dali. Panagkunak ket panawanan tapno ipudno tayo ti amin kenkwana. Patsak amaawatan na dayta. Saanan, madam? Amangan no adda aguraan ak. Numaamuan na ti kinapudno may papan iti kinataon na. Agpapigsakit di. Pagsasaritaan tayon to ti maipapan iti dayta abanag. Inton makarwar kan dito'y ospital. Mami, agawid akon. Inak agina na iji balay. Orayan akon iha. Agidantan nga agawid. Umaymot ni Dadim, tapno sumublat nga agbantay. Sige nga rod, mami. Maulawak pa ilang amin aging gaita. Talaga akasta iha. Mangan kanto kadagiti na susustansya amakan. Tapno agsubli ti sigod a pigsam. Anya mo ti kastoy. Kasla makitkitak tilangan ni Yaya Dali di ospital. Kasla kit din makonkonsensya kadagiti inararamid ko idi kuana amadi. Kasanon, no adadag sa mapasama kuana gapo kanyak. Di pa ikat tungpal biyag ama konkonsensya Dorina. Adoy ti prutas iha. Ala, mangan ka. Tapno daras ka ama kapapigsa. Masukatan ti indunar mo adara. Agyaman nak, mami. Apay nga da ka pailaang dito'y salas. Kunak man no makaturturog ka. Ay, kuha, mami. Kaya't ko laang ti agtugtugaw dito'y salas. Kasla na unag ti pampanunutam Mabalin ka di amaamuak? Awan pampanunutak, mami. Sige. Kanak ti intedyo aprutas. Kat inakon maturog. Da kayo kit di rumbang ko mga agina na kayo. Gaputa adon ti puyat yo manipot at di ospital ni Yaya Dali. Nakaturog ak itayan iha. Mapanak tumutla ang ijainton madamdama. Sublatak ni Dadim. Nakapsot ngamin ni Dadim iti puyat. Ay, pero sumat ngamin da ay Yaya Dali. Mangrugi ka kadimanan, Dorina? Mami, di yung manan isakit da babaunan. Uray nagdunarak iti dara. Saan na kaya't asawan nga agbaliwan di panakilangan ko kenkwana. Anya? Kumusta ni Dorina iti balay, Dina? Naginan na kumapailaeng. Urayin ton bigaten ang mapan iti pagadalan. Saanan ang mapan iti pagadalan? Gaputa saan matlaang ang makaturpos. Awen gayam. Kinasaritam ka din may papaniti dayta. Saan pa'y? Or-urayak nga ibaga na amis mo kanyak. Naggapo ako ni di pagadalan da itay. Napanak sakbay nga imayak dito'y. Nakasaritam ka di ti teacher na. Wen, amado. Saan gayam a regular asimsimrek ni Dorina? Sumrek kanulaang no kay kayat na. Daytay danda ni exam. Tapno adalat ta kanumako na nga examination paper na. Anya. Unay ti panang lukloko na kada tayo. Wen nga rod. Ngamsapay lako ba? Tamaatur na pa'y tikas dyan nga aramid na. Sapay lako matakas ta. Ala, umaykan. Agsublita iti ayan ni Dali. Sumublat kang agbantay. Tagawid akbiit. Hello, Dorina. Napudaw ka ita Angam, nagkutong kamatan. Apay nga akimutong kamatan. Awan bibiyang mo kanyak, Daniel. Kan mabalin ka di? Di ka umas asidag kanyak. Maperdi ti aldaw ko no sikat ti makitkitak. Manang, gusto ko madaitan. Tani, kit-kitaan da kayong dagiti tattao dito'y ruwar. Awan bibiyang ko.
Dahita na laing agayim mo ti bagbagaam. Di ta kayo manlangan. Ay, nasuron manan ni manang mo. Basit labanag. Ngam pakasurunan na aminan. Bye-bye amlatan. Siya kung kagkit-kit daw iti pasensya kan ka. Umay kakit din. Sumrektan di ta classroom. Amangan numala daw ta iti sumaruno a subjekta. Nasaya tada kan Dorina. Kaya't kakasarita. Anya ka diti ibagayo, Daddy. Ibagam kanyak tipudno. May papaniti anya, Daddy. Apay asaan ka makaturpos itaatawan? Ha? Amo yun asa anak ang makaturpos, Daddy? Kasano nga tang ipalawag ni Dorina, ti maipapan iti damdamagan ti amana. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ana pauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagod mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ana pauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sumungbat ka, Dorina. Apay asaan ka makaturpos? Kuha nga min, Daddy. Marigata na kadagiti subjects ko. Iso na bagsakak. Ulbod! Daddy, itala nga pinagkawan da kakastoy. Gapot aglablabas kan. Sinayang mo dagiti amin nga impa ay mikan kaakinanamay. Daddy, pagkawanan da kuma. Ikarik, saysaya ato kung ti agadan. Ikanda kumapa iti may sagun daway. Jak amo no anya ti bagaka. Ngam kasla na pukawan ti panagtalag ko kan ka, Dorina. Welcome home, Daddy. Umay ka, asibayan ka amapan iji silid mo. Agyaman ak, madam. Ngam ka ba ulak ti magna? Napigsa. Asibayan ka lata, ang mga lumatumba ka. Amok nga agkakapsot ka pailaan. Agawaan kiti tagpaimbag, Yaya Dali. Adun dagiti trabaho. Asaan mo anaarami dito'y balay? Dorina, mabalin ka di. Saan kumakasta ti panakisarsaritam kaniyayam adali? Laglagi pom kumanga. Nga anya, mami. Ibagayo ka di manen, asyak ti makagapo. No apay ang napasamak ti kastakan ko, ana? Dorina, di ka madanagan, Dorina. Apa man ang makapapigsaak. Pumanawak tun dito'y balayo. Nalabit ang naragragsak ka, no kasta ti mapasama. Naimbatan mo. Sige, kat urayik day tangal daw. Gaputa agrambakak to. Mami, nakita kagsangsangit ni Yaya Dali. Anya ka di tinapasamak itay. Pinabainan man ni manang mo ni Yayam adali. Kat da ita tinagsakit ang tinakam na. Nakakaasimot ni Yaya Dali. Ay, Mami, anya nga ta, no ibagayon ti kinapudno. Anya ti amu tayo. Amangan no dahit ti mamagbaliw ka ni manang. Kasta nga ta, iho. Panagkunam ka di, kat makatulong kan kwa na, numaamuan na ti kinapudno. Kasta ti panagkunak, Mami. Diyak matkit di maibaga. Noon yan to talaga ti agbalin na resulta na. No ipudno yun kan ni manang, ti maipapan iti kinatao na.
Pasensya kan, Dina. Naladawak iti saritaan ta nga oras. Okay laeng, Mari Alma. Katagyaman ak tay may kaita dito restaurant. Wan mare. Basta sika. Ang maapay ka di. Anya ka di manen ti parikot. Nakarwaran ni Dali iti ospital idi Kalman. Di nasayaan. Adda ka di parikot, maipapan iti dayta. Nagsublimanen ti madiatrato ni Dorina ken ni Dali. Ti mismo nga inana. Anya? Wan Mare, isa pang panunuto kun nga ipudno ken kuana ti amin. Ang anya ti ko ni Dali, maipapan iti dayta. No mabalbalin, di na kayat nga ibaga. Gaputa amangan kanuno ad-addan to aguraan ni Dorina. Panag ko na kat itan ti panawen. Tapno ipudnuyo ti amin ken ni Dorina. Anya ti amu tayo. Amangan kit di no dayta ti pagbaliwan ti ugali na. Kastanga-tanga ang paiso? Sana kasigurado. Ngam nasaysaya atin amaamuan na ti kinapudno. Gaputa, nataengan meten. Karbengan namat amaamuan ti pudno a kinatao na. Jakpay kayat, madam. Amangan no ad-addan aguraan na. Amangan no damagan na no apay nga inaramid ko ti kasjay kankwana. Ipalawag tayo ti amin kankwana, Dali. Nalabit aday tuyan ti umno a panawen. Tapno maamuan na ti maipapan iti pudno a kinatao na. Sige nga rod, madam. Ibaga tayon ti kinapudno sakbay a pumanawak. Anya? Saan, Dali? Awan ti pumanaw kada kayo nga agina. Agyan kayo latta ditoy nga aging iti kay kayatyo. Gaputa napatag kayon kada kami. Imbilang min apudno nga anak mi ni Dorina. Anya ti kunayo, mami? Imbilang dakon apudno nga anak? Dorina, adda kagayam dita nga agdengdengeg iti saritaan mi. Wan, kat nangag ko ti amin. Dorina, di ka kumagpanunot iti saan anasayaat. Denggam ko mati palawag mi ken kaiha. Saan na masapol? Siya kun ti pumanaw. Gaputawan gayam lugar ko ditoy. Isumot lagayam apag titinulungan da kasirsermonan. Gaputa saan da kapudpudno ka pamilya. Saan apudno day kaiha? Anak da kamutan. Kat napatagkan ka da kami. Jakpatyan day ta, mami. Kat si kamot yaya Dali. Saan nak nga ipatpatag? Gaputan naglakalaang ti panangipaampon mo kanya. Dita kayon! Dorina! Agsubli ka! Agpalawaga ganak ko! Baybay ang tayo pa'y laang, Dali. Patsyak ang makapagpanunot tumot laang itinasaya at ni Dorina. Madanaga, madam. Amangan no makapanunot nga agarabit iti sana nasaya at kadangran na ti bagina. Anya, amon ni manang Dorina ti kinapudno, mami? Wan iho, nangag na ti saritaan mi ni Dali itay. Kat, anya nga ti kunana? Gimura, kat pimanaw. Ngampatsyak, amalawlawagan tumutlaang ti panunot na. Katagsublin tumutlaang di ti balay. Kasanon no saan nga agsubli? Patsyak nga agsubli. Taawan sa bali apapanan na. No saan adito'y matlabalay. Idaw-dawat tayo nga rod. Amalawlawagan ko mati panunot na. Kat agsublimot laang dito'y balay. At dayta, naikargak amin ang dagiti gamit ko iti maleta. Diyak kumakayat ang panawan ti anak ko. Ngam nalabit asaan na ko na mapakawan. Gapoy ti panangipaampun ko iti kankwana. Dali? Apay na kita nagdadagkalamag. O, di mo ko naan ngagdalos ka manan. Isu nga inkargam dagiti badom kadagiti abag. Madam, makambo kayon kiniduri na nga anak ko. Pumanaw ako dito'y balayo. Katno awanak to na masangputan na. Nalabit na naragragsak ton tibiyag na ano saan na ko na makikita.
Anya? Pudno mo't adakkel tinagbasulakan ko ana. Ngam pinanunot ko laang tinarima at amasakbayan na. Di ka kumapumanaw, Dali. Sigurado asapulan na ka ti anak mo no aramidam day ka. Saan, madam? Naragrag saktoon no saan nakamakit kita. Aginom ta, Charis. Nasakit tinakam ko kadakwada amin. Kadagiti amin nakabalay ko. Nagilimot na kanyak. Pinagkay kay Sandak. Anya ka di pagkaskas na ang Dorina. Saan ka amawatan? Charis, may saklagayam nga ampon. Anya? Man, kat nagsakit tayo taanamwa. Kat, asino nga ro dagiti pudno dadakkel mo? Ti amak, tsaka mo. Ngam ti inak, ni Yaya Dali anabayag a pinagpabayinak. Anya? Kasla tong pakanyag ti amin. Anya pa'y tirubak nga iparang ko kadakwada amin. Nagalas ti aramid ko.